Tapi ke lava e whake ono whanga e pongpongin. Tal fefia tanga i basteni pa pe ke te ngai komiti. Pe skau whai whekau mo ngai hoa pe mo puate pongpongkoin. Kau whata. Hoko atu ki he tawa ko e ahakon pe o tamanak lere hoko ko tāpuak mo whakoloa. Whekau pe mo wholofola e o tua ka te tau tolu. Ke te wham ke te whaloloa e hoa koin. Wham pe ke tau whaka paspas tal fefia e toke tā. Ke ni hoko atu ma tau tolu he ako ula ke pongpongi pe ni. Whawhera iki. Amen. Tau mei os. Tau wau mai ki he. Aho whakaosi. Tau whakamahalo ki he otua. Mahau kei lahi pe ai whaka mai. Ai toa mui. Kai ke te tau laka pe mui kai mi. Amen. Ngahi ako tāpua ki ngahi ako whakakolola. Tau toki whau mai ai. Pea tau amanak lerei i he tau whoki atu ko e ni. Mau talanoa pea mo e kau tama Amerika. Mahalo ke tau ene ua. Aki tau ne lere ko ia. E nau polo kalama leadership. Pa ko lawe pia kulaivi ai pongpongini. Pea koe taha he mea na ko hanga o pole ilahi ki nau tolu. Koe tau o mai o whanongo pehe ni. Pea ospe ko ia, pea tau whok tau tolo tukia ke ta whaaki, ka tau lere pe tau tolu ia he mea koe ku tau iai. Tau hau peo whanongo, tāpuaki, whakakoloa, ospe ko ia, pe tāpuni whalerei pe, o tuk whalerei ke ta whaaki, ka tau whoki pe ki tau tolu. He kai ke lawa haliri uhai, pe kai ke ha whakalaka iai. Koe whakaamu koe oe ahoni, ke tau hanga mua o ngā wei, ai mea koe ia o mai he o tua ka te tau tolu. Amen? Ki hanga mai kaurea ki a koe, hei kai ke lava koe o ngau e kotoa aki. Ka koe whaka amu ke lava o apalai hakonga e hoko koe tāpuaki ki ho sia si, pea moe ngau e o kui koe e o tuaki ai. Pea hui koe konga mahu inga koe ni, o ke ngai mea tau mai o whanongo ai, tau mai pea tau osi pe koe ia e tau ngau e, pea tau o tau tolo tala noa mea ke, pea tau hoko ki tau tolo, o tau manatui pe ene tāpuaki, ka koe kai ke tau hanga apalai ia ki he ngau e koe au tau whai. Pea kou whalotolahi ma au i he ahoni. Ahi ke whai ha mea fo ou. Amen. Ahi ke whai ha mea fo ou. Koe ia ku ngau e aki i he kau psychologia i he ahoni a rea koe ni. Koe mea koe na te whai mai koe mei mui o te pehena he ahoni. Ka paurewa te te hokot pe koe he mea tatau ko te ola tatau pe ia te ke mau e koe. Ka paurewa ku ke whaka fie mau ha ola fo ou. Ha different result pe a kua pau ke whai e ririu ia. Ka lawa whakalakala. Koe ririu koe koe mea whai ngofua. Koe ririu koe koe mea ia ku tau sai ia pe te tau wanga ki ai. Heu tau sai ia he mea tau lolotonga ia ai. Ka koe whalotolahi ka te koe he ka ki tau te whakalakalaka ki tau tolu ka pea ke tau whai ha ririu. Pea koe liriu koe au whaia e otua me ene wholofola, pea mono lau mahali e mauna ni ka te tau tolu. Tau hanga mua ki he lotu, e otua mafi, koe mau tamai whakahewani ai a Fiona. E si hova ku ke unga ki mau tolu ki ho ngau e anga. Mau whakataha mai otua, ke mau ke iako pe mo ke whanongo, ki he reo o a Fiona, pea moe wisdom me he a Fiona i ho wholofola, pe otua ki ngai mea ngau e ku ke hanga o mai. Ke hoko koe tāpuaki i e unga ngāue o ku mau whai. E si hova koe ku lotu e pong koe ni, tāpui kina ai loto ko toa pe e o tua, tāpui kina e toko taha ko toa pe ki tau lofu pe me langina. Pea koe lele iba mo langi whakafok pe ke whakateu ngā ke a Fiona i a klaisi su ko mau whakamo ui. Amen. Ka venga ko whaamu ke urea i e pong i ba me e tau konga koe ni, o ku pe hono whakarea, count the cost and pay the price. Lau hono totongi, pea ke totongi hono mahu inga. Pea pau te omai pe ke te ki no wangi, pay the price. Totongi hono mahu inga. Whakawhita i ke iki. Hanga mai kau rea te koe, hanga mai te o taha kotoa pe. Koe me alere kotoa pe, koe taimiko ku te aluai ki he kātila, koe tokato mai angai fu me alere ku nau whaka ofa kotoa.
Ka oku ikai ke nau kualati tatau, pe oku ikai ke tatau ho nau mahu inga. Ai mea lere kotoa pe. Te ke lava pe o au he mea lere kotoa pe ki kolo pe ke au mai ki heni. Ka oku iai e whaahinga mea make he ia, i he mea koe oku mama wha. Hangi mui mai ka te au, mea koe oku mama wha. Ko tau na tula, mei koe na tula, koe na tula whakatonga en kātaki. Ko tau na tula whakai tangata. E toho aki mau pe ki tau tolu ki he mea koe ku maa. Nango e te whaka ofa iai, ka te haafe ngofua pe ki he mea koe ku maa. Uruaki koe maa o whiunga ia muau. Ua, koe maa o kou fie maari e pe awi ai. Ko no tolu, koe maa koe mea ia o kou malava. Whatonga e tolu ko ia. Ka koe mama wha, koe mea ia ai kakai o kui ai honau loto. Mea ia ai kakai o kui ai honau loto. Ka pau koe ku lave ki he mea lere, te lave ki he whare. Koe tūnga koe whare, o ku ke Filipe whare, te ki malava. Hallelujah. Koe whare koe o ku te langa, pe koe whare koe o te nofo ai, koe whare pe o ku te malava. Ko e ku tataki mai koe he pongi ni, he ko whaam ke u whakamanatu aka te koe. Ka pau he kai te ke partnership pe moe o tua, he kai te ke lava koe o langa ha mea o ku lahi, mo ha mea o ku kualati. Forgive ke wholofola ai o tua ke ta talanoa ai. Ko e siasi ko ia o tua. Whafofa ia ka venga na ome he takatei po este ni mo e komiti. Whelawei ko ia pe moe tau retreat e au ni. Lau mai nge tau ka venga. Ua tolu. He? Kataki ngā wako lai pepa, pe ko si o mai ka au e ko ka veinga ki a koe. Ngā waki o lai pepa. Mo tolu kou whakai he o peta, he tari fie ki mo tolu wawhai ko si suka lai si. I he pongpongini ki he retreat ko ia, ai kau whaiwhikau Assemblies of God te o tonga. Mau fie pe mo takatai presteni mo e komiti ke kau whakataha, pe mo ki mo tolu i he pongpongini. Tau lau mea nge tau ka veinga, ua tolu. Tau kamata mai i he rea whakapalangi, ua tolu. Expansion and empower. For kingdom, koe kingdom vision, tamai tangata i Palestini ke ngau aki ai kingdom mission. Koe kaweinga nia ai Assemblies of God worldwide. Whakaluku fua ai Assemblies of God o mamani kotoa. Ka waia Amerika, Australia, New Zealand, Afrika, Britania, feitu kotoa pe ke Assemblies of God. Pea nau tuku mai e kaweinga ko e ni, ke toko ni ake siasu e ki ke tau alu whakataha. Kai ke fie mau ia kau whaifikau, ke whakakeake pea kōrea ka tau tae whakakeake ki tau tolu. Kai ke fie mau ia ke ngau e pe o tuai haa moa ka riaki ki tau tolu. Koe whina ngalo e o tua ke ne whakakeake e te tau tolu katoa. Koe kaweinga te ureha me o mahu inga ke totongi hona maunga pay the price. Ta foki malewa i he tau kaweinga ke o kamata atu i he pongpongini. Tau te foki pe ke wholofola, te utoki au loloto ange i he pongpongini. Luke Isaia vahe ko ia hono ni mawha, ves ko ia hono uluaki. Isaia vahe ko hono ni mawha. Hallelujah. Koe taimi koe ku te hau e ke Sihova, hanga mea nge kau ngau, kau ilawa te ria. Koe te hau e ke otua, ku te hau whakataha ke otua. Pea koe ku kore ke Sihova, whonga mai ke te au. Hallelujah. Sihova, wholofola mai ke te au. Koe ku whaka amu ia, wholofola mai o tua. Hanga mai kau talato e wholofola ai o tua ke te koe. Expansion and empower. Ke ke whakalahi, he tene whakaivia koe. Ki he ngāue lahi ai o tua. Koe whakaamu ia wharea rea o tonga. Koe ne whakaawa koe ai wharea rea he tau kotoa pe. Koe nau tau tu pe o hangatu kai tō wholofola mai ene awhio. Paka taimi kou tō wholofola mai ene awhio. O ku tala mai he ene awhio ai sia te wholau ke wholau ai e pure anga. Moe mea kotoa pe ke nau whai. E kau whai whikau kau ngāue i he ahoni. Kou whaloto lahi maau. Ta hau mua talaange ki he o tua ke wholofola mai. Hallelujah. E kia te tama hata whaaki koe, hai wholofola te o tua ke te koe. Ke hai ne wholofola ke te koe i he tau ni. Hanga mai na wahe ane awhi koe ne wholofola mai o tua ke te hau. New level of faith. Le wolo fo o i tuhi.
Ko e kange ki he otua, kai fe tui na mau hawa ke tau kuosi, tala mai he otua, expire tu ia ko ia. Ko e tu ia ko ia na fe unga pia mo tau kuosi. Ko e tauni he kai te hawe firi mo te wolo he mea tatau. E heke mai he tunga te maha olunga ange, e fie mau ia ke alu koe ki olunga, i he le wolo fo o e tui. Ko e folofola, ko whakamalo ke otua, ko e folofola ni ai otua, mai Assemblies of God, whakamamani lahi eni, pe te utala noa tu hai. Peko lavi ko ya Isaia vai hono ni mafā. Ka pante ke hau ke lotu pe ke kore ki o tua ke folofola mai. Te ate au e folofola ai o tua i Isaia ni mafā ai ko mai ko tau folofola whakamamalahi i ahoni. Tau kamata ve sono uluaki. Tau te lau pe, tami ane afi te upe ki lue no lotu atuai i ahoni. Ua tolu. Kamone mori, ko tai mwana ke lawai, hai mea kure ate o tua ke te koe. So kau atu rea mai ai o tua ke te au. There's going to be a great revival. E iai ai whakake ake lahi. Men, koe haue nia ai palofita o lotu ke o tua. Hama ka te, ko whai whakatata aku peheni. Paku e kakai, whakalau marie, whakamaterie. Masiva e kakai, no fopo pula e kakai. I kai hataula eiki, i kai hatoe rea e ongo mai. Pe haurewa Isaia, o hanga hake kia Sihova, pe alotu, pe koene tali ai otua kia Isaia. Talange ki he si, talange ki he kakai. There's going to be a great revival. Hallelujah. Hangi mui mai ke te au, there's going to be a great revival. Ko toko lahi taha ia e ahoni, o revival o fe. O ki kai ko revival o whakasiasi, kai ko revival o whakatangata, ko revival e nia ai otua. E iai e whakakeake e whai e otua. Ke ino mea ku tāpua, ko konga inu ngau ea ki he otua i he picture ko o whakakeake. Ko kai me ku ke hauai ki he otua, e peheni ho hau, hiva ki Sihova. Hallelujah. Tala mai lewa hei wholofona te tau tau. Ko ia aku fia ke ha. Ke ha? Ke hiva. Tala nge he tamaha tau whaki. Koe kakai fia, koe kakai hiva. Hanga mai kau te ki whatalahat ka te koe. O ku ke ilo e whai to ki he maha ki, koe fia. O ke ilo e mauanga fia, koe hiva. O ku ke ilo e hiva, hauia me he tangata mo fefine. Tui amanake rei ke mea e whai i Sihova. E ke atu kia i o ku ke paa. Tarange ke te kege mo uiha taha he tauni. Tau kua si, tau atu ko tege mo uiha taha ia. Tonga ke si toko talupe. Tonga ke ngawe whakaofa. Kai tarange he o tuaia kia Isaia. Hiva. Ameni. Wei he o tuaia loto Isaia. Tui mai ke te au. He koho hiva teke ha. Teke ha. Teke fia. Talanga ke tamaha ta whaaki, ko o hiva te ke fia. Ko e kaime koe o ku ke fia ai holoto. Ke ilo i hanga, ko e kaime ko toa peo ke fia ai, o ku hanga e o tua o li liwe mea ko toa peo atakai. Pauna ke loto si te ke loto lahi. Ko hanga tunga ku ke ihai e hanga e o tua o li liu mo whakafotunga, ko talanga ke tamaha ta whaaki, e hanga e o tua o li liu mo whakafotunga ko he. Amen. Hau e kakai toko lahi lau hau loto si. Hau whaingata ia. Hau e toko lahi o ku. E kumia nge. I furi mangena. Le mai nai kai ho whahai. Le mai ki mua whahai ki ko. Expansion. Ami mui mai ka te whakalahi. Tai paanga. Ami mui mai ka te whakalahi. Kai ki hakakai. Ami mui mai ka te whakalahi. Te kai ke mau ka me ahia. Ka koe tūtūni peo ko mai e Sihova. Ke whakalahi, ke whakaivia,
hono pure anga ona. Pea hange koe kulave ko ia ane nai i he tau kamata mai ai puke nei hono toi whakaukau koe ni te ke totongi hono mahu inga. Angi mui mai ka teu totongi hono mahu inga. Pea kamata mai aki ai hawa Isaia o lotu ki he otua. He tua koe o Isaia, o ki kai ka hame ai hoko ki kai. Tua Isaia puopula kakai, masiva kakai, mamahi kakai, a whainga taha ia kakai. Whainga i misi ena i he whakaukau o Isaia. Pea koe hauka Isaia e o tua ke wholofola mai. Whanonga nge ke wholofola e o tua, hiva. Lawa nge vesono uruaki, ua tolu. Hiva ai paa, hanga mai. Hawa Isaia ke o hake ki he o tua. Ai tunga ki ai e kakai. Tau peu tau e o tua. Ko whainga taha ia, ko tau ene walu, ko tau ene hongo fulu, ko tau ene nima e o tua. So mai eiki koe tunga ki ai e sia si, eiki so mai. Te whakamatala te whakaofa mo mea katoa pe. Pea tali mai e o tua ia. Hiva ai kakai ko ia. Hiva ai paa. Pea ku ngau eke he o tua ia ai omorea e ua. Vai me veso no uaki. E iai ai whakatea ke lahi. Aki mui mai ka teo, e iai whakatea ke lahi. Pea koe whaunga ko mai he o tua. Hiva ai paa. Ke hiva pea ke karanga le o lahi. Tā polo mai he o tua he vespe taha. Hiva pea ke karanga le o lahi. Hallelujah. Koe taimi ko ku fo iai hatau. Lere hake mea lere punou e ulu ko toa pe. Kai te rea hata na ulere whakalo. Koe taimi ko ku mahalohi ai hatau. Tae kapa, tae whariki, tae horisi, tae ato mea ko toa pe. He ku nau hau ki nau to. Tala mai e he otua. Ko hono sia si ona ia. O ki kai whakawhalala ki atakai. Mo e mea ku fou ai. Ko hono sia si o whakawhalala ia. He nau hanga hake, he nau tui, he nau whalala ki he otua. Men o ai ke more e tahiwa. Veso no ula ki uhanga o tua o tapolo i mai ai ai ngorea koe. Hiva ai paa, a koe kui kai ia hau whanau. Kono ua, ke hiva pea karanga leo lahi. Tau foki mua, pea moe wholofola ai o tua. Hallelujah. Hiva pea ke karanga leo lahi. Oku pehe e sihova. Koe ahoni, koe aho e whakakeakea i e o tua. Whakawheta ike eiki, teu atua nge whakatahata koe ni, kai kaha te seniti o ku mao, ka te whakahiki malo tua o tāpua ki iau, ko whetapua ki hala ia, ka kou whakawheta iau kia te koe, he koe wholofola ia o ku ke omai, ke tau hiva kia Sihova. Hallelujah. Hono toi whakarea taha, ke tau taraki o whakaofo o tua. Sika mai ki laro, koe ahoni, koe tunga i kai ahoni, tunga whakaofa. Kai tala mai he otua, o ke kai koe tahiwa he tunga ahoni, o tahiwa taua he tunga o whakakeake ai otua. Eko ki whiu i atua nge, hiki ni mahake ange heni, you have been through revival. Ko ke o si fau, he mea kui koe whakakeake ai lau maari o Sihova. Hiki maalunga ki whailotu ni. Hiki maalunga, hiki maalunga. Ka takan ki o lunga ki nau tolu kotoa pe, na ke os come through he mea kui koe whakakeake ai otua. Hange ko mea kahe tohi ngā hoi ka apostolo, ka takan ki o lunga ki sia tanga ki motolo, ka takan ki o lunga. Taha, hua, tolu, wha, nima. Malo bitok, me e whakilalo. Hanga mai. Fe ke hoko ia koe pore o e ta moui. O ku ke ila mea kui koe revival, koe tai mea ku manifeste he o tua hono presence i hono kakai. Koe tai mea ku ngau e whakaofo make hei o tua i hono kakai. Kono hinga kou rea ipa kou pore i tau. Hiki ni mahake ange na e whaasio pe, na e kau fau mai i he whakakeake na e whai he o tua, he taimne i he nea kamata maka vainga waka i he hiva ua hiva tolu. Hiki maa lunga, hiva ua hiva tolu. Hiki maa lunga pehe mea nge kātang, hiva ua hiva tolu. Hei me, te ki toko lahi ange ia. Ai ngau e mo whakakeake ai o tua he aho ko ia. Ko e ku whehu i he aho ni, e te iai nei ha whakakeake. Ko e tari ai o tua, yes. Me aia ai o tua, ka ku fie mau e o tua hono kakai ki nau whaiha me a. Angi mui mai ka te au, fie mau he o tua hono kakai ki nau whaiha me a. Ulaki he vesono ulaki e whakaama o tua. Ko e tau hiva he ahoni, o kai ke tau hiva he tunga tau iai. Tau hiva he tunga whakaakeake ko ia ai o tua. Vesono ua. O ko mai he o tua ene vi sone ka ki tau tolu. Angi mui mai ka te au, o ko mai he o tua ene vi sone ka te tau tolu.
Assemblies of God o tonga. Ko visone no ko mai he otua. Fika uruaki. Visone mai otua. Whakalahi hofare. Pe ko hono fare. Hangi mui mai ka te au. Whakalahi hono fare. Ko visone ko me he otua ki hono si. Whakalahi hono fare. Toi o mai he otua mo se kawe de sono wa. Oua e ta ofi ai ngā ue o kuwhai. Hallelujah. Kei loi ku whakamamahi he ahoni. Koe uhi koe hanga he tangata o whau ai lao ke ne tau ta ofi aki ai whakalahi whare ai otua. Pea tau hau mo e tau uhinga whakai tangata ke tau hanga o malu i pe te tau hanga hai aki ai mea koia o kuwhai e he otua i hono laumarie. Toke uto e rea ka te tau tolu i he ahoni. Ka pau te tau hanga o fusi e afo ko ia i he ahoni e move otua ki hato i feitu e taha. Na a tau makehe anga koe uhi koe whakalahi e otua ho tau whare. Tahiwa taha whāko i ki whalukunga kakai. Na nau whakataha i Hot Spring, Arkansas. O whauai ai lotu pia moe kautaha ke tō Katerine pia tui tatau o kui koe Assemblies of God. Pia koe nau mandate o Assemblies of God. Te tau tui ki he wholofola o tua i kai toi ririu. Koe nau mandate he aho kohia. Te tau whanu he lau maria ma oni i kai toi ta ofi. Ko hono tolu. Te tau alu moe whekau ai o tua ki mahamani. Ha whei tūpe o kia i ha kakai ha lau maria. Te tau alu ki ai. Koe mandate ai o tua. Nahane oange. Hena nau nof. Toi hanga he taki koe aho ni. Dominic Yeo. Ko Dominic Yeo ko taki o Assemblies of God wha mahamani lahi aho ni. Toko ni kai e taki koe au Amerika. Perewa he tangata koe ni. Tau toi whaki mua ki he misone ai o tua. Whakalahi hono whare. Hallelujah. Talange ke tamaho ta whaki. Whakalahi hono whare. Kau nofo pe ki tau tolu he sia si he tunga tau iai. Ai mua mo whakalahi he sia si. Toi hoko atu e o tua ia ene omne misone. Oua e ta ofi. Hallelujah. Talange tamaho ta whaki. Oua e ta ofi. Tala no atu pea moe tamai taha. Pea pea mai he tamako hia. Hae uhinga o kutoe whakalahi mai ai. Pea kutoe tuwai moe mea koe ni heni. Lolotonga ko ia o kou i heni. Kou talangi ki he tamako hia. Koe whakalahi hono whare. O kai ko hoku whare. O kai koe assembly. Koe whakalahi hono whare. O ku kai ke utui au ki ai pa ku. Kai ke usai i au ke mautoro mai o whakalahi mai ki heni. Koe taki koe ia Queensland hea ni ko peni nai toko. Ko peni nai toko koe tangata tonga mi kolomotua koe tamai ko ifarem nai toko. Tala mai e peni nai toko. Koe whaiwhe kau oe aho ni, o kai whie mau ia ke ui koe whaiwhe kau. O ku whie mau ia ke ui koe whaiwhe kau apostolo. Koe whaiwhe kau apostolo ko hono whatongi ia. Koe whakalahi pe oua e ta ofi. Pe merewa peni nai toko ia. Ko e ku fitu eni o ku tuu takatakai ho mau feitu. La wafe katoa. Mau tuu whakataha pehe polo kataha mo Hillsong. La wafe nau tolu, la wafe mau tolu. Mau tuu whakataha mo Assembly of God Peteri. La wafe mai nau tolu, la wafe mai mau tolu ia. Tamai pe nai toko ia. Fe ka pau e rimong mau tolu. E fe pure anga o tuai. Ko ene whaka amu ke whakalahi o wai ta ofi. Hapai kau rea ka mau tolu. Whakalahi o wai ta ofi. Tuke urea tu ki tonga tapuni, whakalahi o wai ta ofi. Tuma ke urea tu ki wawau, whakalahi o wai ta ofi. Talange tā maha ta whaki, whakalahi o wai ta ofi. Mana tui ko Isaia ni o kulotu. Koe kakai kai te nauta e lotu nautolu. Koe kakai kai te mo i whakatapu ia. Koe kakai kai te mo uia ke Sihova. Kai koe komi nautu ko Sihova. Kai wholofala mai e o tua ia. Whakalahi o wai ta ofi. Hallelujah. Vesi hono ua, ko whakaamu ke whoki mo i whekau ko ia, o e wholofola o e tau seminar ko e ni. Ko e ku alu ke whakalahi. Tarange tamaha ta whaki, ko e ku alu ke whakalahi. Kau ka ngau o te alu mo whakasisi i whamore mole. O mo te alu tau ta ofi. Ia ki hiwa whahiwa aki he. Pai atu i tamu e kau tamai tai moe. Tamai ki laka tau ta ofi pe. Hoka te Palestini toa ngaki foi hiwa, koe ke te mana tui e hao. Koe kata wheneki riu ne mana tui le re foi hiwa, tamai ki laka tau tau whipe. Ka pau te uri riu mai au kia Isaia ni ma whawe sono wa, tamai ki alu oua toi tau whi.
alu he whekau ai otua. Ke ilo wheitu kotoa pena e alu ki ai. Pa me he tahiwa taha whako lau hifo historia o Assemblies of God. O vare pe ai pataiso ku asi Assemblies of God in India. O vare pe se asi the Church of God in Christ ku asi Assemblies of God in Korea. O vare no asi Amerika Latina. Pe eke atu pe koe hau me fe. Koe nau hau me wheitu na ui ko revival. Ki pasang ege amen. Na e ave lo tu me prosperi me tongani ki fisi. Na e ave me heni ki Papua New Guinea. O ko whaam ke toi ave pe lo tu tatao. Ko whaam me takatai Palestini pa me he kaweinga koe ni. Toi ave pe lo tu tatao. Alu apaya tuita ave ai langa mo tufunga. Alu koe o ave mea koe mo mea koe. Fefeke tau ave ai ngawe ai otua he ahoni. Tata tama tafa ki talange. Ta ave ai ngawe ai otua he ahoni. Amen. Ko no fo peni pa whakau ki helo loto koe o wholofola. Mo ilo i ka tangata pe au, hange pe ko koe. Ia ngai taime ni ka lahi whakahanga pe o tangi si hova maham sai ke tuku. Maham sai o tō ke whiunga pea. Pe mai he hotu ia. Nā kei te ui koe ke mo tatau. Nā kei te ui koe ke tatau mo nau tolu. Nā kui koe ke makehe. Talangi he o toa ka mo sese, nā kui hoka kai ke nau makehe. Nā kai ui ke nau tatau, nā ui ke make, talangi ta mata whaki, nā ui koe mo au ke ta makehe. Ka koe haku ke no whai o tatau mo nau tolu, ko tala noa tatau mo nau tolu, ko whakau kau tatau mo nau tolu, ko ho o tō o ngā tatau mo nau tolu, aia ke makehe. Hallelujah. Vesono tolu, i kai ke ngata hi sone, wani he o tua whakatame pa, koe mea e hoko whakatame ane vi sone, ane talangi mo e mahau, talangi o tua, koho he maa moho matau e maua e kakai. Hangi mui mai ke teau, koho he maa moho matau e maua e kakai. He mamai ange, lima nge ho he maa ki o lunga, lima nge ho he maa ki o lunga. Sat ke he maa ko iso. Kau ka pētu rewa ke, te ke rea ke soti Amerika, lima he maa ko ni lima he soti hano he maa. Lima ho matau, lima hano matau, hiki ka enti ki o lunga. Talangi he o tua koho he maa, pea moho matau te uato e kakai ai. Oku i loto pe ia i whare lotu. Koe hema whare lotu pea moe matau o ki ai pe kakai ai. Pea koe whaka amu ai o tua, koe kakai ko ia, te nau hanga o palani, ke ngā wei ai mea kutuku he o tua holoto. Hangi mui mai ka te au palani mo ngā wei. Mo ngā wei ai mea kutuku he o tua i hokuloto. Amen. Hanga he o tua pore i kino kohe maa pea moho matau. Pea hoko hiko o tua he vesono tolu. E lahi e kakai. Whawhita e gehe. Hangi mui mai ka tau e lahi e kakai. Hanga ke tama mo tau whataha talangi kai e lahi o ku kakai. Amen. Tawa whiha kakai. Tō tolu. Talangi kai e lahi o ku kakai. Tawa whiha kakai. Hiwa. Hanga mai e lahi o ku kakai. Hanga rewa he o tua whakarato lahi a Isaia ine hiki ni mahake kia te iha. Mo ine lotu kia Sihova. Vesko ia hono wha, tau lau ange veso no wha. Ua tolu. Hanga mai. Ngau ake tau spika ane po ngahi lea kāpuaki. Ngahi lea whakakoloa la. Kune hanga o whakafo au ho tau loto me tau whakaukau i vesko ia hono wha. Talangi o tua au e manawahe. Tata e tamata whaki o te ke manawahe. O ke ila mea tau wha manawahe he whai e laka. He kai ke tau mao e seniti. Tau manawahe he whai e laka. He kai ke tau mao e kakai. O kai ke tau mao e tau kehi. Talangi o tua au e mua te ke manawahe. Koe mea koe o ku ke manawahe ai. O si whai e he o tua ia e mea ai. He koe tau mua o e whakaate ake ai o tua. He whai mea, he mea koe ku ke whou ai. Hallelujah. Hiki nima hake angena iai hono kua hiri. Hiki maolunga. Hiki maolunga. Hangi mui mai ka teo, hei kai keu te manawahe au. Te manawahe koe uhi koe mea na te whou mai ai. Te utoki awa tu anai ke he tuunga moe mea e whai e he o tua ia te koe. He koe rea nia ai o tua, ki he kakai tōraro au pito. Rea o tua ki he kakai more amanaki ka ki nau tō kapau ke wakai mahe ope. O ko whaamu ki u whakamanatu atu te koe. Koe rea nia o tua ki he siasi.
O kai ka rea nia o tua ke kautalo tu, o kai ka rea nia ai o tua ke hawalukunga ka kaipe, ko rea nia o tua ke he siasi. Pea ka pau o kui ko he o tua ke hono siasi, paspasange ki he bongbong ini. E whainga taa ia, e li hai ke te alu o rea ke ha mea kumate. Ka wata tohi i iskeriwa he tolu fitu, whekau he o tua ke alu a iskeri. Talange o tua alo sio ki he te rea hame ki sio ki. Talange iskeri o kou sio ki he hui moa. Ko ene whakakau hui moa. Ko ene sio hui moa. Ko ene rea hui moa. Hui moa e mea kotoa pe. Talange rewa e o tua kikite ki he hui. Kikite ki he hui. Haleluya. O kou whakaamu mua ki ta whoki hau no kikite ki he sia e o tua. E sia sio eiki e whakakiaki a Sihova. Homa ke rikao church e whakakiaki a Sihova. Patangata church e whakakiaki a Sihova. Nugalofa church e whakakiaki a Sihova. Fuamotu church e whakakiaki a Sihova. E talatu he kau ngā apiu kai kaha mea hoko. E talatu he kau ngā apiu kai kaha mea ngaue. Ko e hui o ku mate, ko e hui o ku moa au pito. O ku pako. Kau talamai pe Sihova rea pe koe ki ai. Rea pe koe ki ai. Rea pe koe ki ai. Pea koe whakautolahi ai o tua. Aua teke manawahe kage rea pe koe ki ai. Haleluya. Rea pe hau he pongi o rea ki ai. Hangi mui mai ka teo hau hengi o rea ki ai. Hau he maunga ke resi rea ki ai. E hui moa whanonga mai ke wholofola e o tua. E holonga tonga tapu whanonga mai ke wholofola e o tua. E holonga wawau whanonga mai ke wholofola e o tua. Ke whanonga whewheka ulu akau pe mo ulu niu tu mai ta whaki. Mau whanonga mai, te nau whanonga pe nau tolu. Ko Sihova ia. Tamu ni whakaroto lai ko mai. Oua mana mai, te ngā weke o tua tāpolo i mai. Pe oua teke puputu uho. Kono te wharea taha, oua e kovi ulu. Oua ke ngā wei ho ulu o. Oua ke loto si ai. Vesko ia hono whaha. Pe oua na ke puputu u, koe uhi e ikai whakamā i koe. Men, he ikai whakamā i koe. Ke ngā ko lau koe Isaia nima wha, ko heke mai peke nime nima. Wahe ko hono nime nima, e kamata vesi hono ono. Mo kumi ke Sihova lolotonga wha ilo ia. Vesi hono fitu. Tuku ke ri aki he tangata hanga hala e ne whakakaukau tu ne ngahi mahalo. Vesi hono walu. Ki tātā hifo o tua. He aku pehe e Sihova, oku ikai ko mo whakakaukau e whakaukau. Oku ikai ko mo hala, hoku ngahi hala. Hanga mai. So ke whakatātā e o tua. Hange koe maolunga ai langi me mamani. O ku pehe kehe o mo whakakaukau me whakakaukau. O ke ilo whi waha koe loto ko e, o ku ia koe whakakeake. Hake koe mao te wharawa kong nima koe langi ia, kong nima koe mamania. O tau i he tau tō koe ngata anga e tau wau sia, mo e tāpuake he otua. Kai tala mai he otua ia. Koe whi waha koe, ahi au ai. Ahi au. O ku hange koe maolunga ai langi me mamani. E ana whewhe ke ahi e o tuai. Vesko ia hono fulu. Ayu ke vesko hono fulu e wahe ko ia. Vesko fulu. Pea oku hange aluhifo ai uha. Mo e uha hine hina pe me he langi. Pea i kai toi foki ia. Kai nofo ia i ka whaviviku e kere. Pea ngau hia ke tupu ai fua. Pea ke tangata tu i pe mo e maa ke tangata kai. Vesko no taha. E pehepe e ku fola. Hangi mui mai ka te au, e pehe wholofola e o tua. Hanga me ka talata ke wholofola e o tua. He ikai foki ta e fua e wholofola e o tua. Pea koe taimi kai ku ke rea kai wholofola ki he siasi. O kai ko Steveni eni, o ku ikai koe Palestini eni, o ku ikai koe komite kautaki. Sihova o ngahi kautau. He ikai foki ta e fua e wholofola. Hallelujah. Hanga mai. Ko lea koe wholofola, ki kakai. Ko lea koe talanga, ki kite pe koe iskeri. He kai whoki tai fua e wholofola ia. O ware pea iskeri ia, ku kamata ke ngaue ai hui ia. Kamata ke ngaue. Talamai he ves, ai ke ves kohono taha. Tau ilau mange ves taha, Isaia nima. Wawe titari, ua, tolu. E pehe e wholofola. Aia oku aluatu i hoku fofonga. E ikai foki tai fua kia te au. Ka e lawa ia, aia oku whai te riha ki ai. Pea e monu ia.
hanga mai, hei kai foki tai fua folo kwatu o tua kia te koe. Tarangi o tua iskeri koe huie o kui kai taha amanaki. O kui kai foki tai fua mai folo me iai. Ka pau o kupehe ai hui, fe tunga o ke iai he ahoni. Lea ki ho masiva he ahoni. Lea ki he siasi he ahoni. Lea ki he community he ahoni. Lea ki ho mahaki he ahoni. He kai foki tai fua folo o tua. Hiki ni mahake ange ku malunga wha malunga no suka pe mohono toto. Ai aue. Mange me sivi mteke ki sivi ake kau tamako e ni. Rea ki ai. He kai foki tai fua folo o tua. Hiki ni mahake ange hinu ke hane viso ne lahi. Hiki malunga ke hane viso ne lahi me o tua. Hiki malunga. Ange mui mai ka teau. Te urea malo hiki ai. Rea ko he kai foki tai fua folo ai o tua. Rea pe koe kei ke ulepe ka pe anga pe founga me ai asi hova. Ka ke rea pe koe ki ai. Tala mai lewa he folofola, he kai foki tai fua ka tene la vai e ia. Ai mea kotoa pe o kou whekau i ki ai. Na e whekau i kohe o tuaki he siasi. Na e whekau i kohe o tuaki he siasi. Na e whekau i kohe o tuaki he siasi. He kai foki tai fua e whekau ai o tua. Ameni. Hanga he folofola o pore i ki tau tolu ki ai. Ko hanga e si hova. O hui mo whakatawataina i koe. Ke roi ko hui mo whakatawataina o tua, te ke au sia ia i he uho uhonga o e revival. Hanga mai ka wate whaunga hui. Hanga mai ka tua mai whaunga. Ke tau tolu, ai whakaakia ke. Koe whaunga i whakaakia ke. Ngawe vai ulua ki ve sono wha. Tau ki huka nge ke ngawe vai ulua ki ve sono wha ke tau lau ange whaunga ai o tua. O kune o mai koe ia Isaia vahe hono ni ma wha. Ngawe vai ulua ki ve sono wha. Ua tolu. Hanga mai. Oku ke ilo e mea oku i kai ke whaalawa he sia ahoni koe tatari. Wait upon the Lord. Ke siohifo ki he tatari he vesko ia hono wha. Talange he otua e si suka ki nau tolu. Tatari. Ke hoko mai e lau mari o Sihova i e whaunga makehe, hako ke tatari ki a Sihova. Amen. O ku whakarea tatari, koe fuoloange ho o tatari i e otua, koe loloange ai mea e whai i e otua i a te koe. Koe si ange tatari ki e otua, koe uhinga i a whawhoringa pehe ai e tau mo i he ahoni. So ka kila vei ange koe pa me vesko hono whala, vesko hono walu, ua tolu. Ka te mau mao ai malohi, o ka hoko mai ai lau maari e maa oni ke te mau tolu. Pe te mau hoko koe kau, tu mau wangai, hanga mai. Tatari, ke mau mao e malohi, pe mau hoko koe kau whamo oni. Tau tātoro si mai pe tau tolu ia o whamo oni, ma sisu. Kono uhinga ia o ku vai ai e whamo oni ki he eiki. He ku tau miss out e tau tolu e vesi hono wha. Sio kau ki whamatala te te koe. O ku ngau e Korea ahoni, Assemblies of God of Korea, ai rea koe ahoni. A powerless church is a prayerless church. A powerful church is a prayerful church. Koe siasi mo ui lotu sias malohi ia. Koe siasi tai lotu siasi vai ia. Siasi ke, siasi lau, siasi whakakano, siasi whakakina. Ai siasi ko ia. Pea hanga lewa hei fulofola, hanga ia ato ia ko iau. Kau lofa koe pea teu koe mo whalalau loto ki otua. Whakamanatu mai i he otua ia. O ki kai ia tahe pai au. O kai kai ia taha ia te. Na lawe ke tau speaker. God is not a respecter of a person. O ki kai kea mai e otua ia ke te koe. Koe ta talango fua kia i, koe mea koe fua kia i e otua. Pea tala mai lewa e sisu, o wha mai. Na os ti sai pare ia pita se misi mosione ante lu Bartolomiu Matiu sai kolope mo haifua o si ti sai pare ko to aki nau tolu kana kai ne fikau ke nau alu te fanonga mai o si ti sai pare ko to aki nau tolu kana kai fikau ke nau alu ei au tu pe ho fola o skano ti sai pare e veso no fa ta e si su ke veso no fa mauinga mo tatari. Veso no walu koe malohi e hoko mai ka te mau tolu. Pea mau toki alu rewa.
O ke ila wiki se si, mo tolu kona koe na muhiki ni ma he whakaake ake. Kai me koe, kawaya takos putan, he mo ki reka na uiko reka pe mi wawo. E nau tae mi ngā holo i loto kolo e nau evangelio. Hopo mai he hala lue ke ngai feitu ke, o kai te mau ia he ahoni. We don't have that power again. Kau hanga he wholofola. O te whakamanatu mai ka tau tolu. Tatari, ka te mo mao e malohi. Pe hoko mai, a lau maria mani oni ka muto. Sionga ke veso, kia Isaia vahe ko ia hono whanoa, veso no tolu taha. Kuna ko tui atu Isaia whanoa tolu taha. Tau lau mai mo Isaia whanoa tolu taha. Ua tolu. Ka koki nau tolu whakatatari kia Sihova. E whakafo ou ko nau malohi. Puna ake kapakau. Hange koe whanga i kari. Te nau lere kai vai. Te nau ewa kai pongia. Man, ku ke sio ku lue he hala. Ke sio ku holo e ngai api. Ke sio haa olo e ngai kolo. O kou talanoa ke ku kau whaiwhi kau koe a oku i heni. O kou talanoa ke toko taha kotoa pe i ahoni. O kou koe whakaamea o tua. Ki hono si ke ne haao e kolo pe, ke ne haao e mamani. Ka e hauia mei he malohi. O lau maari e maunioni. Ka koki nau tolu o ku tatari kia Sihova e whakafo ou ho nau malohi. Hallelujah. Hako atu pe ai wholofola. Ai whonga koe ko mai he o tua ki tau tolu. Whika uruaki na nau whakamau ni o ni. Ia tohi koe a ngā ue vahe uruaki. Tau lao nge veso no taha whaa wha mole mole. Ki whoki whange veso no taha whaa, me ose taimi. Veso no taha whaa, ua tolu. Saka ki pore e Nunga Lofa Church. Sas Nunga Lofa, whanonga mai. Ko tau whekau me he otua, ke tau alu o tatari. O kai koe tau alu o ngā ue. O kai koe tau alu o malanga. O kai tau alu evangelio, tau alu o tatari. Whai mo tau hongo, whai mo tau whai laka takata. No! O si kamata ke tau whinga ta apita ia. Si kamata ke wei nga ta atu e a mātiu ia tanga tua tau mao. Ki tatari ki whakafo o te whai mei olunga. Ameni. Koe mea ngai hoko i he nau tatari. Whika uraki, lau mange whika uraki muani, ua tolu. Nā nau whakamaoni oni aki nau tolu. Tau ataina e loto, pia moe whakaukau, hanga mai. Koe taimeo ke tatari e ke Sihova, koe uraki laka uraki e ke tawhai, koe ta whakamaoni oni i ki taua. We need the holiness of God in our lives. Hei kai te ke lava ko whaka ehi ke maoni oni. Hei kai te ke lava koe o saiti takairo ke maoni oni. You've got to wait upon the Lord. He ko tau whaka maoni oni anga o whai e Sihova. O kai ke whai he tangata, o kai ke whai he ta whatongia. O ku whai e Sihova hoku whaka maoni oni i. Hei kai lava he sio whaka maoni oni i koe. Hei kai lava he e laka ngā whaka maoni oni i koe. Hei kai lava he mea kua tō whaka maoni oni i koe. Ko Sihova tene whai o ta whaka maoni oni i. Hallelujah. Talange Isaia ke o tua vahe ko ia hono. E Sihova, koe lo mutu tae maau. Ko hau koe, lo mutu tae maa. Nofu heka kai tae maa. Whakapuna mai he o tua ene skaina ki loto. Ano lavei aki pe, ai mea hiko koe mehe afe loto lotonga. Patao pe, maa e mea kotoa. Hallelujah. Ta hau ki he o tua vete. Hau ki he o tua. Kai kia mea ta tau mo te ta hawa i ke loto ngai o tua. Amen. Ei kau whewhkau, kai kua mene ke te tau tu pe ki tahe aho taha, o kai tu o taha pe. Whamone mone pe kau ki tala loto atu, he ta hiwa ni ma. Whoki mai au me hea ko, mama he whewhkau, e alu ia rivi. Hokato reo e sia si pau peang rewa ki ai. O ku, ia palo parema he sia si, i kai. O kia kakai ke ki tokanga ke he sia si, i kai. Ok. Maulaki sapate, alu naua he whalaite, maulaki sapate. Ki toko lahi ange sea, he kakai ne ta utui loto. Ko temo pe, na i whare lotu, wa inga teu, mo se ini. Kama mama sioni Krismasi, to hene ta, fe kakai ia, ita nau tolo ta utu ho hao. I fe, he kau hala e taha. Holo whakamanatu kui ni salote.
na matua mai pena to me kai fitu ke o afe he holo o e lai o tau to sio mai ka mautolo na po lau i pe mautolo mi ai pa na matuko ka malanga pe ko tai Jehova ku hau ai ritaya ya ku uongo i hau ka ya aunga e ku foki mai ako pa ko ha tau tau tui api pe ko rea mai ai o tua ke te au kita tali pe ko e ku lo tonga ko whaka papau ai ke o tua te uloto tahu atu apa ki hopo ala a pongi ko toa na ikai tu o taha na ikai wike taha na ikai mahina taha pongi pa koe ke o te tau tu au o koe ke ko e ku tu pe lu takai holo tu lu tui ko mamai pe tu ko malanga lu ta me pongi ko tau pe ko ma pe ma te mo ko wa ke pe fa fi kai tu lu mai ki fale lo tu ko ta o tu ko ai ke tu fe i o si ho po to pe ku vare kai te ta ia hau ke lo tu mau toko fitu pehe si. Koe se tolu fitu i whare lotu. Tolu noa ia kai jaha taha ia nofo ai. Toko fitu pehe nai lotu he aho ko ia. Whakafoki whaa pehe. Wike hono fitu. E ku hau peho tulu tui he turiki. He sea. Lotonga ko e ku tulu tui ku ulo e mama pe ku koho vare he ulo e mama. Ku wasi sio hake koe jaha mama. Ku whanongo ke reo he otua. Te wa ahi mai he pongi ni. Ku malanga rewa ki o lunga. O hao foki ki api o whetongi pe au hao. O hao koe ko i toko fitu maka pe ni nau o si mua ma. Koe ne ka matape ai lotu. Hama matapa koe ko hawa. Hangi koe ne hai mai matapa hu whanga whakatapa. Lere pe ka kai matangi o tuhe ori ta. Rama si hova. Ko pe ate o tua hoa meu hoko. Hongo i tu ki nau. Tangi pe ka kai mo tangi ki si hova. Ne kawari hai e lere mai koia. O mai pe tangi pe ka si hova. Pau au lau ko mau api. Foki mai he fia fia. Kukai tangi pe ka kai ki si hova. But tau nga tangi. Tau te alunga kau malanga. O si bako malanga. Hoka tu mau tau au lau ko mau api o mohe. Ko e ku tala noa ke whakaakia ke ai ofa a kakai. Lue lalo e kakai ke nahi api. Huatu ke he api. Huatu ke he api. Nai ta ofi nga ta a kakai. Nai kai ko hanga aue ha tangata. Nai kai ko hanga aue ha kakai. Ko e nga aue lau maria si hova. He nai pay the price. Hangi mui mai ka te au, pay the price. Nā ku kamata ake ka fo ou e ua ku tau mai. Ka fo ou e taha o ku maa ia. He koe ka fo ou, wali fo ou ka motua. Koe ka e taha, koe ka fo ou ia. Ke totongi e ka koe you got to pay a price. Koe ka koe e ku ni maafe. Lanu tatau, mata tatau. Ka oku na misini lere kehe pena waia. Ni maafe e, ni mamano e. Fe ka te ke kumi. E talamai he price oku ke loto ke totongi. Koe siasi e. Koe siasi o whaamu ke e o tua whakake ake. Ko fe siasi oku ke fie fai fe ka wai. Fe siasi oku ke fie loto ai. Pay the price. Pangi rama ta whaki. Pay the price. Lere whakataha mai o ngō kātonga. Ka ni mawhe, pe moe ka ni mamano. Koe na hake pehe ka hake. Ka wate mana ke ka ni mawhe, tum. Koe hui koe ka holonga i ia. Te ile lere koe ai ka fo'ou. Koe ne pehe mai pana hake o ngā tonu ki o lunga. Alu e lere ana ia. He koe ka fo'ou ia. Toki alange mou tolu, mate mou toki tauange he tau fo'ou. O kua o ke heka he keresi, ko hui koe wawe lere a keresi. Ka taki foki ma heka he one mato koe waka pei au whiunga mo tiki te. Koe siasio e otua he ahoni. We have to pay the price, faith kau. Ilo e walo ki lahi au he otua. Ki kakamange ki olunga ke he revolo. Koe revolo koe kuke iai koe osia. Kai te tehano mana ona. Kai te yahano tāpuaki one revolo koe ia. You have to go up. I hanga mai ka wanga waku te koe. Ai mahu inga ke tau tatari ke Jehova. Hangi mui mai ka te au mahu inga tau tatari ke Jehova. Ke ilo kei te ke lava ko ni liu ho sio. Te ke sio ta aki pe koe, te ke sio negativi, te ke sio ta ikuna pe koe. He kei te ke lava ko ni liu ho talanoa, te ke talanoa mea pe koe mo talanoa. Ke bela wali liu. O ke ilo ni liu anga koe loto ngai o tuha. Koe pita koe na iti saipare i kakato, na i fie mau ke ta utu he loto ngai o tuha. Ke fie mau ia ke whakama oni. I kai ke ngatai ko hono ua, tau lau mai hono ua tolu. Na anau loto taha i he au kai pa moe lotu. Na anau fie kaia moho hori ki he otua. O ke ila tama ko ku fie kaia, ke he me he tama mākona.
Koe tama fie kai ia whai mo tau lotu ka tau kai. Koe mo tau lotu ina kei wha breakfast. Koe mo tau kuai pe meno tama fie kai ia. Koe tama fie kai ia hei kai manonga ia mate he fie kai ia. Koe tama ko kai fie kai ia ere ela pe ia ta pili pe ia. So ko sai pe ko smakona pe au ia. O sia Maria pe tunga ke sia si. O sia Maria pe tunga ke ia mau ia ni fie Maria pe au ia. Hanga mai o ila kakai ko ena ke lau fie Maria ki lau tolu ia. Na lau tatari ki he otua I he lotu pe mo au kai. Na nau ho holy. You know, you can be holy without revival. Sai hele na au he speaker. E lava pe ke maoni oni masiva koe. Teke mau noni ko Maria. Ala ko tuhua whai ha mea. Talanga ki tama tawhaki. Ala ko tuhua whai ha mea. Kovi hoku lo tō ka whai siare. Tō atu ene mereni hono whakataupa. Maha tau mereni. Kai ke sai hoku lo tō ka friendly. Koe tuaki pe mai whaina. Ala tō ha whaina. Alo ngau ke maha seniti ke whakatau ki hau whaina. Te nofo pe kita kovi holo mo te sio takai holo. Mau ho maha oni ka ko maha oni broki. Mau e tika ho sia sika ko tika tai whakaake ake. O ko whakaamu ke whakaake ake o tua kai ngaloto. Ko whakaamu ke whakaake. Pea koe whakaake ake ko ia, we have to pay the price. Hanga mai kauria ki pala koe he. Na anau loto taha I he au kai. Imagine, ai mea koe loto taha. I kai te tala noa tuku hifo, I kai te tala noa tai kuna. Ke ilo taimina tahai ho nau loto, na e mārohi e nau kume kia Sihova. Pea wakai ki hono lerei mo hono whakawhie mārie o e nofo whakataha ai kāinga he whe ofa ni. Ka pau hei kai ke o mai o whakamaoni o ni ho tau loto, hei kai whakakeake o tua he si. Ka pau hei kai ke tau hohori ki he o tua, hei kai huai he o tua hono lau mārie maoni o ni. Ko e ku whehui mau, how hunger you are. O ku ke whie kai a whe ke loto ai o tua. I need more of you e o tua. O ku ke fie kai a fe ke lotolotonga e o tua. E ke te tama ho tawhaki. O ke fie kai a fe ke lotolotonga e o tua. Kau ngā ue kau ka pāhia he fusumo o mo. Pāhia ai mua ke ta fie kai a ke lotolotonga. He ko hau me he lotolotonga e o tua. Te ke hau make he koe. Te ke hau make he koe. Te ke hau make he koe me he lotolotonga e o tua. Tuma ke o hanga whalo tō lahi ki tau tōlu me he wholo ki toinga taimi koe ni. Ngā hau e pako e ola ina o e mea nei whai he o tua. Hangi mui mai ka te au. Ola o whakahake ake. Koi ai, koi. Ai, tala noa o tua he konga ko e. Ki ta whaaki ko e. Ola koi ai o whakahake ake. Na e whai mea. Ai lau maari e maa oni a te kinau tōlu. Hanga me kau ki tāna te ola e whakahake ake. Koe tū hake a pita. Mana tui ka toki tūhake ia o se aho e hongo fulu. O he lotu mo tatari ka Sihova. Kane tūhake ko ia o sia. Ai huai e lau marapa ka sira mama mātua. Egi, I love my people. Ka kaina lau tutuki e o tua. Ka kaina lau tutuki o kuhui. I love them e o tua. Mana tonga koe ne lotu me asi mai ka kaina tua pita e kainga. O ku ofatu e sisu ka ki mautolu. Lere a tolu afe. Man. Tō lahi whakatea Assemblies of God I tonga ni statistika. Koe wafe ni mangi au. Koe tolu wafe nai lere. Koe wafe ni mangi au e ahoni. Ka kua mai he palo me si. E toko lahi ange ai kakai e hau he kakai kua osi whakamoui. Kua ke mari koe mo kalaisi. O kei e kakai aku kei I tuaia. Ka utala mai e kalaisi. Koe taimi te huai hoku lau mari e manu. Taimi te whakahake ake ai. E liunga mai e peau e whakamoui ai otua ki hono sia si. Pas ange ki he ahoni. Please, ka hau rewa kakai kua mai he otua pe tau ofai. Ka hau mua kakai kua mai he otua pe tau haki mo ki nau tolu. Pe tau hiki haki ki nau tolu. Tau whaitoa ki nau tolu. Tau toni ki nau tolu. Hallelujah. Hanga he otua opore. Koe hola kua mai he otua ke te tau tolu. Hola whakahake ake. Angi mui mai ka te au na e whai mea whakaofo e lau maari e maoni o ni. Ka taki pe koe kau talai hanga mai koe kau santungua. O se expire ku visa koe ki fisi. Pe tala mai koe ke te whaha alu ki fisi. Ki ai visa. Kota lai loko tok fok mai uta he lotonga e whakahake ake. Lea mai e o tuake te hau. Whakafonu ho mea pe rigi fisi. Pa ola tau ia ka sem lala. Ke matui pe jona sem lala. Ai fisi koe nei pure he ea Pacific sem. Ai ke rifa vavave ku visa. I have to leave. I have to go to America. Sem. Brother,
You don't know what's happening, but what's happening. Okay, te tali ha te li visa ki visi sem lala, li e ku visa ki visi. Sa ke mea whai he whakahake hake, ko ne ria tō pē, li he whalai te li mahe moni te me visi, ki u hekau alu ki Amerika he tūsi te. Ke leo taim kou whai mea ai whakahake hake, whai ma ke he pē lau maari e maha ni o ni ia. Hallelujah. Alua toa ta utu i houma, he malanga na e whai i houma, iai e ki whewhine na iai, pako e ki whewhine, ola tonga peko e malanga ko sea tōku, iai e ki whene reaki holo i mui. Hua ta utu pe i loto maari he kakai ne, whai reli a iufi i tua, ta utu i tua, ta utu ai, mako kipa koe na ma ta utu pe mea. O re pe wau me whana mai tala mai whewhikau, o kuia tō taha o kulusina lau maari e uri. Papa tō whewhe, puri tama uri ka tama hina pe, o re pe ase mai ki tua, o re pe whai kehe ene mohono mata o na ia. Ko pa okay, ko fe ia. Ko no ke turi ki ulo tonga whainga tā ia lahi. O ke le te alua tuko he lau maari e ma oni oni, kai ke te whi ma uia ke te akita na rapa ku santa. Ko te atu ki te wafa si su kalaisi. Ko whoki e mata, ka me ia. O ko mea na hui a te au, wafa si su kalaisi ke te taua taina. Whaifkau ka ai mai a he ahoni. Ria vai taki tua teu teu lele. Uki ta e pau ia. Hei, tuku mo ke uki rea tu he ahoni. Ai ola ko ia. O ngā ue ai lau maari, a mea kui koe whakaake ake. E kai ke ngata a whikau tau lau, e whikau a ua tolu, na e tupulaki ai sia si. Tau te lau ua tolu, na e tupulaki ai sia si. Ka nai hāpua ngai ki mua, na kai tupu sia si ia. Na hawe ke kuosi, na kai tupu ia. Na hai tau kuosi, na kai tupu ia. Ka koe ahoni eni, tupulaki ai sia si, aho kotoa pe. Na i kai koe wike, koe aho kotoa pe, na e tupulaki ai sia si ia. Hallelujah. Tā ke tapa tawa ki sio matai whakakeake mange sare. Sio matai whakakeake, sio matai kore, matai whakakeake. Kono tolu, ua tolu, na e alu e kakai o whakaului lau maari e. Ko e whakailonga ia o e revival, o ku hu e kakai ki toa. Sa ko ko anta piloto. Ko ku hoa. Me a ko toa, o kai lawa ia hau ki he lotu, ta e maha ne whakaafe. Pena e ne ka ana ia na e matapā. Matapā ma kehe ene ka. Na ai pe fulai mea ufi aki. Ko e lotu koe ne afe mai mo ne whakaafe. Hau pe ka tunga mana o tolu. Kawai a meresiare. Kawai a tō kanga. Kawai a... Ai ni ihi. Whanu koe lau mare mai. Koe ahoni a ko peke. Ko wheho whakaafe. Ai mea. Ko taos mari na waia. Ko whe mea ko ia. Lahi fe mo ikina. Mere, ko fe mea ko ia. Lahi whanau. Ses moni ko fe whakaafe. Lahi whanau mo fe mo ikina ai kuki mo i mea. Ei, o te rea mai e o tuahano lau maari e ka tau tolu. O ke ile revival. Na e alu e kakai au whakaului lau maari e. Na nau alu ki sopa, na nau alu ki Tāsisi, na nau alu ki Mesopotamia, na nau alu ki Karisi, na fei tūko toa pe na nau alu ai, na e whakaului lau maari e. Iai e tako lahe alu ia whaikawa i fe, alu atu ke he konseti i fe, alu a whakaului lau maari e. Polo he peti, kāre kulunga whai whakau. Polo kau polo he peti. Kai ki reka tonga pe, hanga o tua whakaata, o alu, o koko koe whai whakau whakamisnare, o tonga na Assemblies of God i fisi. Hanga o tua whaka mo ui mai ai kau fisi, kau intia, ha moa, kau tonga. O koe ki honga whakahiki hiki e tangata, o kou tala noa pia te koe, he mea kou whai he lau maari e. O kui heni ai sore ha moa, whe sore ha moa. Sore ha moa kātaka ki o lunga. Sore ha moa ai mei mui koe. Sa tu matai ha moa pe ko na mo kata ko tonga pe ko ngari sino pe ia ko sore ha moa hanga o tua ave whaka mo ui pe aku tupu ai sia si i whare niu ko whare niu ko mau kolo ia whea hame e para hame ko toki ilang e sela tako ki hano ko ha moa mau ki ha moa alo whaka tolo olo e feitu i ha moa tu mau pe o lunga whea Paulo tu mau pe o lunga Paula ko whaka amu ai o tua ki a uhono sia si ki pango hanga he o tua whakamo ui tangan. O kena whai whikau were me Christchurch. Were kataka ki o lunga. Whai whikau were pa me Christchurch. Na e so tia pe ngā ui tongani. Hanga he o tua ave ki Christchurch. Iai e kakai whakamo ui he o tua. Keilo e ku lotu na e whai ane hengi ki he o tua.
e ki kou lotu ke oe ngata pe i fisi. E ki kou lotu oe ngata pe i pango. E ki kou lotu oe ngata pe i Christchurch. Hanga he otua whakamanatu mai ka te au. Koe taimi te wai ha ku lau maari e. Hei kai ha lao, hei kai ha pure anga, hei kai ha tangata. Tene ta ofi ai mea te uwhai i mamani. Malo wita kau tangata tari ui ai otua. Tau te paspasi mua ki hei kau tangata koe hanga he otua. Oui ki nau tolu. Gai e tō taha tō mui mai na tonu kei hei ni mo ia mai mi Australia. Ka koe ku tala noa pe aku he result o ui ai o tua. Whakamahalo ke ta ko whea haikoa. Samu salote, whea samu salote. Apu lunga samu. Samu mo sa, whea salote. Lote. Hak mo mawai ai. Samu e mo salote. Mau tanga noa be mo chari. Tau ko o si fua samu he pore. Pe koe whakakau pe ia. Hau sai ke uwheonga ke uwhoki mai, ki tongani. Whai atu ki i whakaloto lahi, e palahame, me kau tangata whai atu ki whakaloto lahi. Samu, te alpe, ki sifi mai me pangai motu, ki heke mai ki motu. Hanga he otua o mai e ngo matu a tāpua ki o wawa. Peni, kātake ki peni ki o lunga. Peni whaaki, ko whea whaaki? Peni whea whaaki? Te ke mo uai pehe ahoni ko ri aki a whaaki. Siasi. Nai ri mai e ki waka koe waka o matamaka. Pa koe ki waka, nai tala mai koe tolu mano ni maafi. Pa whai koe mau ki luku hanga pe e hame ui kau sotia wawau, whengai mau e ki waluafe. Ka hai ki waluafe ki he waka. Toi tānaki mai moi misini, pa tānaki mai hono whaka o si, alu hake waka ia o ni mamano ni maafi. Tānaki he tako ni whai whekau. Hei kai ko hei kai ke tātou e kore samu. Te tanga wei e o tua kau talotu ki ai. Si uku pēo ngō tangata, o whai mea e o tua he ahone. Tau paspasi mua ki he whakaofo me mea whai he o tua he ahone. Mahalo pito samu, mahalo pito pēni. Ki whakautange whai whekau solo ki he mea whai he o tua he ahone. Whe ka pau e whakaake ake ai o tua. Kāsia, koe taime u whakaake ake ai o tua. Ma kehe mea ia kune whai. Koe ahone, ko whakama opo aki he ni. Are you willing to pay the price? Hanga mai ki lao. Koe kōne ki esi asu. Tau lao mai kōne kua tolu. Are you willing to pay the price? Vai ni, kau rea kak mo tolu. Are you willing to pay the price? Paka whaka osia. It's now or never. Ko ta whainga maari e ni, pe koe pas whakalaka e o tua. Nau whaamu ke hiva mai ki hiva ko he e o tua, do not pass us by. Oh Savior, hear my humble cry. E tamai ke whanonga mai ke lotu whakatō ki lalo. Do not pass us by. O na ke pass whakalaka e ki mautolo. Assemblies of God o tonga. Tau whoki moa he ahon. Hange koe rea ko whakaosi aki kavinga. Pay the price. Hallelujah. Nualofa church family, ko gure hanga tona te lag mautolo. We have to pay the price. He kai ke tau whakatau e ni mawhi. Fu maamaa ni mawhi ia. Kai ke hoko ha mana iai. Kai ke ha tāpua ki ai. Ke tau whakatau e ni mamano he ahone. O ku ia, koe uko e ulu moe tui he whariki o tangi ki a Sihova. Te tau tangi mo rotu kai owarewa be kua whai mea whakaofo a Sihova. O ko whakaamu ke lere, koe ku lotu e ke o tua eiki, alu e ha ere ki Saione, e o tua, alu e kau paipa ke Katolika, alu ke mamonga, kai fe ai Assemblies of God, hanga he o tua pure iau pay the price. E toki hau pe kakaya ko ia he signs and wonders. E hau e kakaya ko ia he miracles ai o tua. Koe taimi te nau whanongo ai, o kai whakaake ake, taimi te nau whanongo ai, o ku ngau e Sihova, taimi te nau whanongo ai, o kai mea make o ku hoko te nau alu ki ai. He ko Sihova e mai kautau o ofa ki hono sia si. Kui ake whetoko ke ai hauhane. Hallelujah. Ko whakaamu ke uhanga pore i ki tautau ke whaka osi aki e ku se Singapau ke wakai mai he ope. Pe ku ke Australia, pe ku ke New Zealand, pe ku ke Amerika, pe ku wheha wheitu o ku ke iai. Fu fie maari e tu unga ia koe nā. Fu toto ate tu unga e koe nā. O ko whakaamu au ke tahanga mua teiki
ai declaration, ai prophetic, ai otua, ai ahone, e iai ai whakaake ake lahi. Pea koe whakaake lahi ko ia, o fie mau he otua e kakai, te nau tuku pā ke nau tatongi mahu inga ai whakaake ake lahi. O ku ngau e pe lau malia si hova, mau wakere si. O ku ngau e pe lau malia ia si hova, he tau lotu, ngau e pe ia, ka ko fie mau ea mea kui koe whakaake ake. Pea koe pore ai otua, are you willing to pay the price? Vita, lotonga te reo mai a ti amau. Pea moe aki tā tau hiwa mai. Oh, vili, ka taki vili, te reo mai vili a tau hiwa. Rotonga hiwa mai a vili. Ko whakaamu peau, koe ta tuku pā moe otua. Kai ko tuku pā moe Palestini, kai ko tuku pā moe komiti. Ko tuku pā moe otua. E otua, te u foki koe i he ahoni, te u foki koe ia me he apitanga koe ni, I will pay the price e otua. Te walu o tatari e otua. Te walu o komi ki ho loto ngā e otua. Ko ena e ti sai pare e sisu e ne ka wako ngā os. Kana kai peke nau whiunga nau tolu. Talange si su te utoko ato e mālohi, pe ai makehe mea te mowhai. Nai lulu he mowhui ke ai plisone, nai whai me ai otua. O kuia koe whakaake ake ono lau mai. Ka pau kuke hene kuke tuku pā. Whamure more, o nake ainoa ia, o nake mawhana. Whakapapau i holoto te ke tuku whakatapea moau. E otua te utotonge mau inga whakaake ake otua. Eki pe koe hahono loa ke utangi mo lotu ke te koe. Koe hahono mamahi, koe hahono whainga ta ke utangi mo lotu. Eki te utotongi ai price o revival. Hallelujah. Ka pau ke heni, oku pau holoto, eki te utotongi e mahu inga o whakaake ake. Hallelujah. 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 Ka pau ke heni, ka taka ke peho nofo anga ki o lunga. Eki te walo te rea ki he siasi, te urea ki he siasi ho wholofola e o tua. Eki te urea ki ho siasi e mea kuke o mai o tua. Hei kai foki tai fua ho wholofola e o tua. Hei kai foki tai fua ho wholofola e si hova. Whakato oua. Kau ngā ue hei kai foki tai fua wholofola te rea aki. Hei kai more tai aonga ho tatari ki he o tua. Pore i ho kakai, pore i ho leadership team. Pore i ho kai ngake nau tatari ke si hova. Hallelujah. Malohi. Tahiwa aki. Isaia. Nima wha veso no uluaki. Hewa ke si hova. Hallelujah. Te nau lele kai i kai vai vai. Io te nau e wakae i kai pongi. Ako i au e ki ke utata likia te. One more time, ka koki nau tolu. To ngai waifi. Ilo pe kulahe ngawe me febo e kina. Ai be mua haki taimi ke tatari ai ke Sihova ngai waifi. Oke kau fefine ke mau tatari mua ke Sihova. Hoa kau faife kau. Poke mai ho kau fefine ke mau tatari ke Sihova. Nau lele kae i kae vai. Kau tangata poke mai. Tau kau matua. Poke mai ke tau tatari ke Sihova. Ako iau e ki ke utaka likia te ko. E o tu ako e mau lotu ia i aho ko e ni. Mau tatari ki ho loto ngā i Sihova. Ke whai mea whakaofo ia te mau tolu. E ki hei kai ke aho tahape, hei kai wike tahape. Hei kai mahina tahape o tua. Ka mau tuku pā to pay the price. Ka mata ia me te au o tua tō taha ako kukerea mai ki ai eiki. Ke expand pa ke empower hoku kakai he ngau e awhiona. Eiki ke me takata i Palestini o tafe mai ai ki tō taha kotoa me. Koe mau tuku pā ia ki te koe o tua. Te mau tatari ki te koe eiki. Eiki te huai mai ho lau maari e maa oni. Te whikau ia ki mau tōlu e tua. He ku hina e tau tosi e kau ngāwe. Ke langi ia pe hohu awha. Ia kalaisi su ko mau whakamo oi. Amen. Pas pasang e ki miniti pe ni ma whamore more.
tau ki minita ni ma ki breaki pakahiri ko ya, no koko ato e tau speak up e hoa taha whakao si malo o pito. Ka whamaro ki o toa ko te mau whainga maari, pongpong kaini, ke hoka tuai e tau whiohi, ako whaloto lahi, whai ai waloki, pia ko tui be hoko koe tā poke toko taha koto be i a koe ni. Tā poka pito e marahi na whai toko tā. Manatu au he tau kōsi. Na whai mau papi he tau kōsi. Papi e toko tau taha. Papi toko tau taha. Mau papi koe e he tau atu. Na iai e toko ni whai whekau na i he papi koe ia me whetuke. Tala mai he toko taha koe ni ke te au ka. Koe tau e ne ua nima e ku lotu he siasi o ko iai o te whapapia.
Pope, koe ha, se stonga. E mai a, o te kai ke usio au whaha papi taisa vai lahi. I ho mausias. Pope, wow. Koe paptaisa vai lahi, ko tui ko hono whakapapau ia o e laka ai tangata tui. Lahe ka kai aku mo ui ki he eki. Lahe ka kai aku lotu he tau ngahi lotu o te kai na paptaisa. Koe whehu i pe ko hamea o ku tuai ai e nau papi, pe ko hamea o kai ke nau whai ai e laka mahu inga koe ni. Pe ko tui koe tahai e whakailonga lahi o i kamataanga ai siasi he lotolotonga mo e afi o lau maari e maa oni oni. Koe whakaamu ai tangata tui, ko tangata whakatomala ke lalaka, i he mea koe ne lalaka i ho tau eiki. He koe paptaisa vai lahi, koe whakamooni ha ki tua o mea kua hoko i loto. Koe whakamooni ki tua o mea kua osi hoko i ai loto. O te koe nau whanonga i ki he talanoa ai to koe whai whikau koe ni pēu pehe, wow. Koe sia is no longer a church. Ko kai ke utau tui au ko sias. E marapina ko ki kalap, ki mea riri se ni, ko ki whai kava. O ke hau peka ka ia tāna ke wahe ongo fulum whai ri mea ofa. Ka koe mea koe ki he riri u. O ku mama o ia pe. Pea kutui koe pore ia ka te tau tolu ko tope. Koe tau ngāu ia ke whakakakata. Nā o hake au ke hongo toke tānu sila he tau atu. Ai fu i tala noa koe ni. Nau talangi. O ku mope he, o ku whē taimi, o ku tau whakapapau ia e tangata tui, kua au, ke mea ko kui koe mo ui. O ku mana ku whakai whanonga koe ke tālanga koe a kau skola, i tua koe i he pentekosi. Tāi ne tangata iloa au pito he malae o tohi tapu o ku ne pehe. O ku pehe pe ka kai toko lahi ia koe tau fo i lotu koe, ui mui mai wangi mui mai. Ko i te mo uia ke he eiki. Ka kuke i lo ia koe whaiwhikau beau i lo i. Where a kakai au o spai lotu vete, o te kai peke mo vete, I mean, o te kai peke ke tau ata aina ia. Ua me ko glau ane po, te tau lava pe ke tau lotu, te tau lava pe, ka au i kai ke sinsia hate tangata ia, ke ne rea mai aki a liriu, mo ne whi maa sisu, mo ne tafoki pia me he kovi. Ta tau ai pia pia hai tu o fiha e ne lotu e whairou tatau. O tau whakawhihui e tau dolu ia, e kua hoko mai e whakamoe. Ka kone au kai tangata ke paptaiso vai lahi. Ai e ko kusio atu, ka pau te tau whinga ki hange ko fwoi isiu koe. Hana uhinga ko lere se se tau fia. Pa koe ka kai au nau lote tau ngahe lotu ko osi se fia na nau iai. Koe nau toki papien. Ai koe kusio kai koe vai vai ngahi tisai pare. Koe vai vai discipleship. He koe tau ngau e ngahi discipleship. Ko pau ke tau whakakaka e kakai hu whakatabu mei he whariki. Ke nau ririu me he nau nau ki he nau nau. Me he re bolo ki he re bolo. O hoko ai e ngahi me ani i a teki nau tolu. Pea ko tui ko taimia ko kue e ai a sisu. Hono i misi i ho tau loto loto ngā. Vesi e to pia mea i e whamamafa pong pong koeni. Rakti mote wahe ni mawe staha fitu. O ton ke osi a se sin koe ni he taha taha. Ai au toi meni te whanoa he taimini. Pea ku whiunga tonu pe ia pea moe hoa tāna ware kua mohe he naha. Ki afu. Rakti mote mahadima besi hono taha fitu. Let the elders who rule well be considered worthy of couple honor. Tukuange a kau elders, porque kau whaiwhe kau, o ku nau whai le lei a ngā ue, i he siaso e ki.
ke tau mo ki nau tolu e tapolo ona. Especially those who labor in preaching and teaching. Tatau te whitu ka te ki nau tolu o nau ngawe i he malanga pe ko e ako ne kina o e wholofola. Vesi hono tahawalu, for the scripture says, o pehe wholofola, you shall not muzzle an ox when he drags out the grain. Hallelujah. He kai lava ke whakawhaingata ia, i whakawhakatapu, ai whakapulu i nau hanga o laiki ai grain pe ko wha i wite. The laborer deserves his wages. Ko tangata ngā we o kutonu pepe mo ona ai totongi. Amen. Ko e hotani pe ko pompongi ni ko fam ke whai ai ki ire soni koini. Ko ki ire soni koini o tai tahape ke whanongo pe o tai tahape ia ke o hake ha whaahinga wheituu. Nā whai ki ire soni koini ia kei taha koa ngā wenu sila, pea kono whika wāpeni. Ka ku o tokanga ang pito hoku loto oku ke ngahi mea koe siasi. Mahalo ko te keresi pea kita mo te. Oku te tokanga ke te tānake ngahi knowledge mo information. Ko uhi pea kono tokoni i koe o siaso egi. O ngāwe o siasi o egi. Koe ku ki kaweinga koe ia i he pongpong koe ni. O pehe mai, whai mua ai mea totonu. Do the right thing. Whai ai mea totonu. Tala mai kuange e kau whai whekau, pe koe kau elders. O ku nau whai lelei i, mani koe whai whehu i ai taha. Pe wherewa whai whekau, a kau whai whekau i au kai ke whai lelei i. Fika hono wa o te tala mai be fora. Aki nau tolo o preaching and teaching. Aki nau tolo o nau malanga i pe toia ko i e fora. Ko uhinga ia o e vesi ka pau tau whaamu ke takai ko toa ke mahino a hono uhinga kia teki tau tolo i he pongpongi. Tukuange ai tangata mune malanga i moa ko i e fora. Ke oange pe kia teia ai tapolo ona. Ko uhinga ia e ku whakakamenga kia ki whakaukau koe ni. Hallelujah. Whai ai mea totonu. Peko tui koe, ako naki e hau koe ni. Ko whaampe ke tokoni ki a tek tau dolu. Ko whatonga i aku laiwi he se sini he pongpongini. Ko whako whaamanawasi i mau behe laiwi. Whaamanawasi i mau behe laiwi. O ki kai ke te mau full freedom. Ka iene behe, o hanga laiwi o tata ofu ki tau dolu he mea lahi tau tibito. Ko leadership fo kieni. Pero kaya nga illustration, na hanga ko nga live ko to kapya te ka mamadai ke fai fikau pe hai fu agurea. Ko ngawe ake nga illustration. Ka ko illustration yo ngune to ko ni ke fo mama poini mo fa kau. Kai ke ko me mahu inga ke tau ilo i pongpongini o live na to mama tamai i he live pongpong ko ni fa am ke tapu kina e ki ko tau mo o e ako naki pongpong ko ni ko uhipe ko setting ko na ko fa fikau pe mo i poate ko tu he kai fu au ngai ke to lahi. E aonga beia ka nau tolo ku ngawe i he whare o Sihova. Koe hot topiki e ni, hangi bena mo mea, koe toko ua ane afi na whehu i, ai fo i whehu i tatau. Pea koe na e o stuku pehe e ki mahalo, ke whai e whakakau ni, i he aho koe ni. Whanau mai kau ngawe ko tui toko lahi ngai poate membership ko nau heni mo i kau taki. Ko tahania rea tangata iloa he lotu. A church that is unwilling to pay its pastors reasonable compensation is dooming itself to mediocrity. Ko siasi ka yaha siasi kai ke nau whai ho nau le lei taha ki he nau kau whai whekau. O tāpua ki nau tolu he mea kou to tonu ki e te ki nau tolu. Ko siasi a ko ia hei kai peke hoko ia ko e tāpua ki. E alu loto pe siasi ko ia. He kui kai ke nau whai ai mea ko ia o kuto tonu ke nau whai i he ngawe ai eki. Pe ko tui koe tauheni koe he ahoni. Koe konga ia o e assignment koe ia i he tau whewi aga i he wikeni. Kono whenga ke whakamaala ala e ria koe ni. Mahalo o ku ke pehe ko ia o kui kai ke kawen he kingdomu koe kupulahien o kingdom o tua. Ai paanga i he tau nofo he maamani koe ni. Kai te ha topiki e maalunga e lahi taha e tohi tabu, ka koe topiki e golo ape koe paanga. Pehene pehe tokanga mai
ai otua ke maku inga marie pe ke mahino ke toko taha ko dobe. Hallelujah. He kabau he ikai ke ai hakoloa ki fa eke ngawe. Ko fanya ta au bita. Ta tau ai pe ha lahi me fa ofa o visione o ku ke mau e fanya ta bita ke ngawe o tua ki moa. Kabau ke ha resources. Kabau ke ha me ke fai ake ngawe. Pe ko ki fa kau ko pong ko ni ko fa lo to lahi ke toko taha ko dobe. Ko ka fai ka ufo ko ki na lava na to le ake ngai men. Ka tatau ka to ka ki lava le ka mau sia si. O lava he te alu holo. Ka ku te lava ki ta o le tau te fito ki he poate mo ka nga we tu mo ke ki se kone tolu i he ta fa ki o poate. Ko fa to ngai ko a honi sia si. Mo fa na u lava ki ngai ta ufo loa. Mo fa to ngai ta malo tu ko fa malo ia ko fai he lo tu fai ki poate. Ko we are sound off here. Ko hawe beto ko daha ko fua malo at ke poate o mai e fainga maari e ko ni. O ki kai ko poate na ne o atu e fainga maari e ko ni. Ko fainga maari e ko mau ko o mai he paresteni o mai he komite kautaki. Ta tau pepe tau nofo he sia si whakakolo. Ko tunga malanga, ko tunga malanga ia ai fai whekau. Pe ko ne whakatape ke tukwai o ke hau pe mei tua. Ko tamana ne o atu e tuunga ko fai whekau. Kau ta osianga pe ki tau tolo he ngawe aki. Ai rea ko ia e poate. Tumaka o mai e ki whakakau ko ni. Ko e poate, ko ki wharukunga kakai toko sii, ko whiri mai ke nau toka ngai a lao mo tu uni pia mo paanga wisias. E ko siu kei ko fōirea whaka business. Ko poate niu, ko poate hala, poate langa. Ko sia o whia mau ia ke toe ki i whakakau. Ko nau tolu na nau atu e whainga maari ko e kau whaifekau ia sia o eldership. Ko tau ngau e ke pere eldership, o ka tau pe ia, ko tau tako tau pe whaifekau, o koe ke hau ia me poate, ko hau ia me eldership. Pe ihene pehe, ko nam tolu e toko ngai, ko fufoi mea whakalau maari e nia. Pehene pehe, o tonu ke tango ke acknowledge aho aluholo, o te ke acknowledge poate na nau watu e whainga maari e. Acknowledge ai whaifekau, mo e kau elders, ko nau tolu ia ha nau tolu tuunga malanga. Ka pau ia hamea whia mau paanga te ke talanoa ki he poate, e huu ki he poate. Ka koe tau mai ko lotu, ko mea whakalau maari e eldership, mea whakamateri e deaconship. Kono kehe ia o e ongo fo i waa ko uhibe ke tau. He koe topiki e aha koe ni koe topiki e ke he poate. Ka teki nau dolo ku nau whakaukau i e koloa ai siasi ko dobe. He kone aluka ke iki ange e whanghisi a si, ko tui o ku mix whakataha pe a onga fo i mea e ua koe ni i loto ai. Ai kau elders mo e kau tikoni i he se a si he rea ko ia pe mi he folofola. O tau whame a honi ke tau whai ha mea, ke he pe ke tau peine ha foi picture, ke tokoni atu. But te otai ngai whika mahalo pe ia ku is not relevant, o koe koe mea mahapu i ngā ia, pe ku ke sio ke ai ko mea o ke iai pe kai. O te pake foi whika ke tau wako i he principal o ko i tu ai. Pe ku tui o ku mahu inga ia ke tokanga ke ai e poate ko toa pe. Na ku lau hifa i statistic ane bo, na whai ai sabea ko ni Amerika he ngai tau ko hi. O eke ke kau whai whekau, pe ku nau whia nai i he ki i sapoti, pe ko ki i vahe. Tau wanga poke ngā ki whairea whakatonga ko sapoti, ka koutu i whai whekau kai ke totonu ia. O tonu ke uia ko vahe. Ko sapoti ia ko ki mea pia ku o atu, haki donation tu o taha tu o ua. Ko mea pia ku o atu ka koe mau pe o kuia ko income. Ai kono whakarea whakalao ko ona, ko wages, pe ko income, ko ho vahe ia. Anyway, whai e whakaeke eke ko ni ki he kau whai whikau o Amerika, pe ko e whiha.
Na ko mara pito sio ki heni. O ku kei maalunga nge be kau foi fekau o ku nau pehe o ku nau fia he nau income pe me hisiasi. Ka koe whainga ta alahi taha o whekukia pe mo konga i taha o ku nau pehe mai kai ke nau fia nau tolu ia. I he mea koku oange he siasi. Alata ki Lusila he tau he ua pe tolu ko osi ko whanonga he fo irea maarien. Pe koe mo oni. Ko fo rea koe ni na whai e hoa kau whai whekau. Pe he toko taha koe ni. Tala mai e mo tolu koe ngau le rei tahai. Tala mai e mo tolu koe ngau e whakawhai whekau koe ngau e maalunga tahai ya. Pe he mai rea pe whine. Te ke sia ngau e wahe ko. Ka pau e rea mai hoa kau whekau te nau rea ta tau pe. Mana tui koe lakai ke ngā wewe lahi taha ko tau tolu. A e koe nei ui ke he whai whekau. Kai ke kau e maria ai, kai ke kau e whanau i ai. Pehene koe ke tau iru e tau tolu. Ngulu nau tolu pe whe o tua lahi. Whe ngau e le lei taha. Whe ngau e maalunga taha. Te ke usiwa ha ngau e whaka ofa. Paku wau sia e ki tau tolu ko tobe i he ministry. Ka wiai e whakakaukau o ki ai pe ai mahu inga ke peisi e tau whakafuafua wahe mea whahinga mea. Ula ke mea ku peisi pia mea ai whaka ta tau koe wahe kau whai whekau koe kau whai ako. Koe kau whai ako o behe he toko kou tano wha mama lahe ne ako. Koe kau whai ako o kure volo ta tau ia mo kau whai whekau. He koe nau ngāwe e ku mei whai tatau. Koe nau ngāwe ke toko ni i mo develop mo a koi. Pehene behe, o ku behe he toko lahia, o ku tonu ke tatau a vahe a kau whai whekau, pea mo e vahe e kau whai ako. Behe he toko nihi. O ku whie mau ia ke tau establish e tau vahe, i he tūnga ko o ku iai e vahe e whonua, he kau whai whekau tatau ko toa be u tau re volo mo nau tō. Kau geroi o ku ki whainga taa pe ia, te koe tau hao koe ki he, ka pau te tau whakahoa whakawhai whikau, o ku ki whainga taa ia he kuia i ngai siasi u lalahi, kuia ngai siasi u iki. Ka kebe ke iai ha makatu unga. E lava ke fua pe me ai whakakau ko ia, ke lava ke toko nii, ai tau kau ngāua, pe koe tau kau whai whikau i he siasi. O ko tui tau rea tau te whia ki nau tolu ko ki fuafualoa i he ngāwe a eki. Te o mai pe ki whakatātā koe ni kāinga koe hui koe tau taimi. A recommended income ke kau whaiwhikau. Mei he Assembly of God o Australia, mei ta tau pe me Assembly of God God ko o Amerika, na mei va of ta tau pe. Hange koe kulawe, o te ke futokanga koe ke whika koe na o ku Asia tu. He kou tui koe fo i tala noa loa ia. Koe na tuunga wahenga ko ia, koe kau whaiwhikau. O whakare bolo. Musat mo toke re bolo uraki, fu maalunga ia, he toko lahi te ki tau tō. Fu maalunga. Ka kepe ke sio e poa te ki ai. Ka kepe ke mau ha whakafua ai kau taki koe e local church. Koe le volo e whanonga i a mamani. O ku kamata ia, hangepe ku ke mea hake ki ai. Ta uluaki, le volo uluaki, le volo ua, le volo tolu, arake o aloai ki he le volo hiva. Aia koe whakafufua ni he fu tau fuoloa ia ki mua ku o mai peka o hui peke ke ki i whakaofi ki ai anga koe e tau work out ea me au tonu ki tau oange ki he tau whaiwhekau i he ngawe ai o tua. Koe ni ai ki i tokoni practicolo ki te ki tau tolu. Koe siasi o ku mei he toko fitu noa ke toko walu noa. O tonu ke i he re volo uluaki ki he whā ai whaiwhekau koe. Mana tui pe mua e ku tala noa koe e ane a whi. Whakawhenawe i ke he kuanga ia e ku sio koe the most practical way ia ke lava o
o well balance mo ui e sia si. Ka pau o toko pehe sia si, bea pehe. Kai ko le moro ka digo no mai beke ke sio gai he mea gai a mamani, ka ko o si ilo e au ia is irrelevant ia ke toko lahi, ia te ka ke peke. Okay, ko sia si ko toko fitnoa ke tonu ke nofo ia, i he revolo uluaki ki he revolo wha. Ta he revolo wha. O tonu ke fitungia o no noa e ne vahe he wiki. Okay, siasiko ia, o ku toko te au, mana tui ko e talanoa ko e niu koe ke kau e kaureka. Ko e tanoa ko e ni ki he kakai lalahi. Tau lau whake tau tolu mo e pepe, mo e fo i kete, uti kai ke wha ere i, I kai, ko e tau tanoa ki he kakai lalahi, he koe kakai lalahi, o ku tipeni pia miai, ai income ko e siasi. Ko siasiko pia e kakai lalahi toko te au. O tonu ke nau i he levolo, nau tolu ni mā ke he levolo fitu. Tau tō pe levolo fitu, o tonu ia ke ne mau e ia valunge au a tupu i he wiki. Ko siasiko ia, o toko uange au ke toko tolu nge au, o tonu ia ke nau i he levolo, nau tolu i he valu ki he tahaua. Ai au o si ela ia he nima mano ki o lunga he tau. Ko mea koe nau lau, fu lalahe fika ia ke lava o whakahoa ki ai, mo whakatatau ki ai. Kau tāna ki atu pēni, ka bau ki aha kau ngā ue ho siasi. Iai ha senior assistant pastor. There is no way ke tatau ai vahe ai whaiwhekau uluaki, mo whaiwhekau ua mo tolu. Koe ngai whaunga kou operate ai a mamani. Ko lahe anga e kau whaiwhekau me kau wahe sia si ko ne decrease a peseni. Ka pau ko au ko uluaki au te wahe tola te au au. Ko wahe le lei taha ke oange ke tama whika ua ke au ko tola whinoa. Tola whinoa. Aia ko mea mahu inga o pita kau ngā ue e poate e siasi. He a koe ni e tauhanga o whakotutu ha mea ko e he kwange ko gulape ko e anea fi. Ko siasi o ki kai ko fai ka upe. Ko siasi hange ko tau foki ki foka ba motu a. Ai o mai ko e bahe hongo furu kono uhinga ko tāpane kare. Kono uhinga ko mea ke ngaue, kau ngaue i loto o ki kai ko kau ha moa foki o ki gehe. Na ko kau foki ko mite kau taki ko i mau funua. Pea kulahe o mite taimi o fai e feto aki ai. Kono uhinga ni o tu e kau hamae o tonu ke alu e vahe o fulu ke whaiwhekau. Ko mea ia e whaiwhekau. Ko offering ia, ko mea ia ke whare lotu mo toinga ngai ngā ue pehe. Ka kutui ko whakakau maari e ia. Ko mea koe tau hako gulape pe ko anea fi, a tuunga koe lao mo toinga tohi tapu. Ai mahu inga ko ia ke tau whakakau le rei he mea kotobe o ku whai e si. Pea koe ka pau e pusi e fo i whakakau ko ia. Ko tui e whihia ai kau whai whekau tokolahi he lao e whonua. E whihia o pitoi he lao e whonua. Pea koe challenge lahia ke whaiha whakakau ki ai. Pea koe ia o ku malava bea ka pau o kai ke malava ho si te utanaka te foi mea ua koe ni. O mai ai se liti fe unga koe ke whai aki ai ngāwe. O te iai pe whaunga ia kai ngā lotu ke tau whakalelei aki ai vahe ai whai whikau. Ka pau ke gea tu unga whakapaanga koe ai si. O ke iai pe mea ia. Hange koe ni. Koe whakalao koe a mautolu, o kia konga mau wahe a mautolu o koe ke tiklea ke pure anga. O kia konga o tiklea ke pure anga, ai au to tekse konga koe ia. Wherever konga ia o koe ke tiklea kui koe fringe benefit. O ku mau ia kau ngawe whakapure anga lahi. Tau te whito ka nautolu u nau ngawe i he siasi koe ki aha, koe ko hapisiniso. O ku mau ia whahinga be. Pea koe mea hono ua e ko whaamu, e lava ke tokone, ka pau kai ke mo mālohi whakapaanga ke tokoni i ho mo siasi. Koe whai whekau ko toa beu whi mau ke whai he siasi ho nau le rei taha. Nau lawe ke ngai tau koe ki mua,
Koe ngau e whakawhaiwhekau, koe ngau e whakaholomui lahi taha ia i mamani. Ngau e whakaholomui lahi taha i mamani. O kui kai tolonga kau whaiwhekau he siasi. Kono uhinga, hangepe koe lau koe whiwhine, pe mi a te aloa, te ke usio hangau e wahe kovi moi. Pai ene pe pau ke whai he siasi local church, o nau le lei taha. Kai ngalotu kau take a koe ni, tuke te oate ki fo i mo oni ka niga te koe, o ku whai ngataa ke mau ha whaiwhekau o hange ko ho whakakau kau. Whai ngataa au pito ia. Hami au ke hange au whaiwhekau koe, hami au ke hange au whaiwhekau, hami au ke lava au whaiwhekau, o ku whai ngataa au pito. Ke mau ha whaiwhekau o hange pe koholoto mo ho whakakau kau. Pei ene behe, ka iaha tangata pe ko whewhine, kua uihe e ki ke ihe ka inga lotu o ku ke iai. Pea ke osi ilo pe koe ki sanity is no way ke ne lava mi te ni te whaiwhekau. Ko kore ka ki mautolu he aha koe ni. O whia mau ke mo oange e space lahi au pito ke kau whaiwhekau, ke nau malolo ai. Mana tau ke whaiwhekau palangi a seria, mawaki o hika a seria. Na e malolo lahi tu taha e tau alaka whakamahina ono, alaka pia whakamahina. Kau tokisio na whaiwhekau parisneni, o malolo wiki taha he mahina ko dobe. Kono uhinga koe lahi koe paloparema na e fowai. Toko taha koe ni paloparema, kono ki family, hono hoa, koe paloparema i siasipa, wawe ka tuunga ia, whakatape e poa teke de ofu e ia fo i wike taha i he mahina. Koe ia koe whakalotolahi ke kau taki ko dobe, koe ngau e whakawhaiwhekau koe ngau e whaingofua, koe ngau ni wesia kita whakalau maari e whakata mai whakasino, wesia mo te mari mo i te whanau. Pengene behe, you guys need to give the men of God a space to have a break. Ko uhi peke malo, pe o si pusi o mau se si matore tau e nia fia, fia mau ia ke mahori tei he tau ko toa pe. Kau molo ia, au whai ngā taa au pita ka au ia, ki u whai e fo i mea ko ia. Kau fia mau ia, ta tau e pepe, hori tei e whai whekau, o ange i he polisi a siasi. Te ke hori tei mahina taha koe, he tau ko toa pe. Ko eni ho sirini hori tei i he tau ko dobe. Pe tene tei ki pe i kai, ka kepe ke ilo he whaiwhekau o giai hono taimi pe he i he sias o e o dua. Mea hono wa, koe whakalotolahen, ia teki tau tole kau ngā ue. Koe whaiwhekau ko dobe pune fie mau ai mea ngā ue. Ka tako tānaki atu eni, mo ngauhia koe polisi ho mo ngahi siasi, ke oua toi whaingata ia ha whaiwhekau iai. Hange koe ni. Mo siro pe hango gulape ane po, o tau ihe senturi ua taha. Pake senturi ua taha o ku lomi e mea kotope. Pea ku mau e kau ngawe a e ki tau te fito ke whaiwhekau ke well equipped he tawhaki o teknolosia he ngawe a e ki he ahone. Ka pau te kai ke lava ko whakamou e kompita mo tamatei o ku ke kei ka kau mai ko he tau e nima noa ono noa koe kuohiri. Ko tokoni ka koe teknologia koe tō atu a ene aonga mo ene tokoni. Toki sio a kapulo e pe koe mo sio whaiba. Ka koe... ka koe mea ngā ue tatau pe moia. Koe kuhinga whewhe ke mou whakotuu ha fo i mea pau. Ke toki whaiteri ha pe whaifekau pe tene aie, pe tene aie. Hange koe ni ko au. Ko au e o se pāsia tau e wanoa ko kuhiri, o kia e book allowance a tola varungi au he tau. Tola varungi au he tau, o ko mau e allowance me si ke whakau aki ai. E nau. Hau koe koa tau hango fulu ki muini, kai ke tau fulu ko whakatau tohi au ia, mako albe koke motua, pia kulu lahi mea keke, ka koe kuhinga, mea ka koe whi mau ko polisi. Ke ua whoke whaiwhekau kore atu, poate, ko mau e ku kompiuta. Koe le asiko he polisi, pe apply pe ka orewa pe ke toki riri e whahano review. Koe uhi ke ua to whainga nā ia he talatu, mukataki. Ke ai e pe moe.
Ko ngai mea kaya te tau lava tokoni ke whakalelei e vahe, ai whaiwhekau. Mea hono hoko. Ko fui mea mahu inga eni. Moi loi ngawe anga, ko ngawe anga ko tos e tau masi, o nau ohange ki i pō nasi ki he kau ngawe. Ha mea koe ke whaia se asi e mea koe ia. Ha mea koe ke whaia se asi. Koe Christmasi ko taimi mahu inga taha ia, o tau kotoa be. Ke alu koe kai ngā lotu hori tei, alu moi ha. Whewhe ni, whakahu he whakataha. Koe tau kotoa be, tau whamu ke tau tāpaki e tau whaiwhekau, tola uafe, ki mua Christmasi. Whai ake ne so bingi pe te nao, hai mea whai. Kai kehe ke malu e mea kotoa ki mua, ke oa ho haa ai whaiwhekau, ki he tuunga koe, o fo in season, o he holiday koe ia, he kuisi ai bea mea ke malu, i hono wharepea, ke tau ata ina, hono hoa he mea koe o ku whai. Mea hono hoko, e kau ngāue e poate he aho koe ni. Koe ngāue kotoa pei mamani, o kui ai taimi mālolo. O kui e mautolu koe long service. O kui e siasi koe sabbatical break. O ku uhinga ia, o ku kehe me horitei koe nau tānoa ka ane nai. Horitei ia koe koe wike taha pe, wike ua bea o mahina taha. Koe horitei ia koe ni, koe osi koe te tau e fitu ke hongo furu ha te ngaue ha kau taha i ha whanua pe a ku mau ai foi horitei ia, wike taha aho e taha i he tau kotoa pe. Aia kou whaalahi a kono ngau aki koe mahina e tolu, he osi ho tau fitu, ho tau hongo fulu, o kui ai e to tonu ai whaiwhekau ke alu o long service. Whanonga mai, kono ai eni. Ka pau ke whakakau moho poa te ke mo whai e laka koe ni. O whia mau ia ke tānaki ai wike taha he tau kotoa pe, i ho mo income, koe save ke tau fitu koe, pe koe tau hongo fulu e toki whai ai e whai mālolo koe. Ko taimi koe tene teiki ai foi malolo koe ni tene teiki katoa ia foi vahe koe he mahina tolu. Tene teiki ai foi malolo o foi mahina tolu koe mea ia a ana. Ka koe kuhinga o foi ngata au bito ia ke tau whankisi asi ke toki whai e foi mea koe ia he aho koe ia. Ko hono le leitaha mo ne healthy ke se asi ko ho to'o he tisema ko tobe. Tau paanga ai foi vahe ka pau koe vahe e vai whekau o tola te au. Tau kotoa pete ke to'o tola te au he whakaosi ose tau o ave ke ne sepeti kolo a ana peko ne malolo whakasapate. Ose tau e fitu me hongo fulu o kaita whaingatai he o si iai pe ia o seivi i loto peko no aonga ia ki whamatala koe nau whai ane a fi. Koe mea kotoa pe ko asi he piliris peko mea ku tokonaki ki ha mea koe ia o te muto e ala ki hai. O e ala ke sine Sunday School, o e ala ke sine Wimeni, o e ala ke long service ai whaiwhekau. Mo roi ne whako laita kau whaiwhekau, whako tu anga ko ia lau afe. He ko laita kau whaiwhekau ia, koe rea ngā tau rea ka ta kotoa pe he mea koe ni. Ai whikau atu ke alo breaki, alo malolo, ke ofanga pe koe he ngawe ai o dua, kai tangi mai whini mutua ngawe ako hene te mawhok mai tome whanau ki api. Ka kono mahu inga ia a good stewardship. Ko ia mou whakakau kau rewa, koe ngai mea koe ni o ku mahu inga au pito. Tāna ke atu whakaosi ke whakau kau koe ia, kau ngā oe, koe kau whakau ko tō beu whi mau ke insua. Whihai ne tau kau whakau si mālolo. Tau te whito ke kau tama koe na wha mate mere mo koe ngai kau koe. Kei yang. Whaiwhikau, aho koe te ke malolo ai. Ka pau ke yang. Ka pau bela ngai fu mea madawa no e whangi mea moa. Koe lea na whanongo ki ai he raki fo i tau pena o ngai whaiwhikau. Whaiwhikau insua ho whamiri. He saipe aho te ke mate ai te alko ki he wani. Haerewa mea whehui hoko ki ho mari mo ho whanau. Koe konga ia ho toka ngai ho whamiri, ho whatongia ho seasi uraki, ko make sure ka ia aho te ke mālolo ai, o ki kai whakahoro mui ho mari, o ki kai ke pehe ho mari, o ki kai pehe ho whanau, koe uhinga e nau pehe, kono uhinga nei kai te ke teu ko ha aho e toha uha pehe ki o whamiri, pa kono uhinga e ku maho inga, ki a tau te rika ka mautolu ko ku i he poate, ko mautolu e te mo o hake ngai whakakau. He whaingatape pe ka whaivikau ia, ke ne tala mai ai mea ke whai. Kono uhinga ia o poate, ko e paanga mo e lao.
Tai mlau tau hau tau fia kau he malanga, fia kau he ha. Hiri koe na kai ke uhinga hono ui mai koe ki loto ke hau malanga. Na kai uhinga hoa ki loto ke hau whai e. Na uhinga hoa ki loto ke toka ngai ngai business ai se asi. Hange ko ia o kou tala noa ke ai he ah. Ka malawa pe ia ke tau toi te kei hare volo taha ka bau o ki kaipe malawa he sias ko ia. Whaampe hoko ke tā puaki ke te tau dolo. Ka maurewa o kui kai ke lava e mautolo ngai mea katoa koe. O ki ai pe ngai practical way ia ke tokoni ai e sias. Koe ni e kau ngā ue. Whewhe ka bau te ke saute i pe koe whai whekau ko whamiri ue au seni. Ke nau ki keta mwai. Ha fo iaho. Ha aho iwa. Whanongo mai kau ngā ue. Ka ke whanongo pe o ku puke whai whekau. Hono mari mo hono whare. Koe tangata poto. Tene whakawave ke whai ha mea ki ai. Matui nā ku wahe i he tau atu e ku hau mai passes a e ku whai whekau e malanga ko ia. Nā ku tau pe koe ki nusila he tau ko ia. Te tange telefoni pe me ripuane aho ta tau pe. Talamai ko whohaina mo ua e ngā bōpula. Masi. Ko tui ko lowe sia o ku whanonga ko ako. Ai fo i telefoni ko ia. Ta utu i whare lotu, hok whohai loki, whohalahi loki, ko au ni loto whare. E ku whanonga ke fo iongo ko ia. But I was so surprised. I kai fu loa me fo i telefoni ko ni, ta tangi e telefoni, a ki tamaha moa poko ko na mawo mai he tau ko ia. Hoko pe fo mea meripuane, ta e loto ko wai meripuane. Ta tangi e poko koe ni nusi lao talang, hei, alu ke whai whekau hoi kuiai mea ku hoko i hono whare. Tu hifo pe telefoni koe, ta tangi e telefoni koe. Koe ha moa e, hasa, ko whanau e mea ku hoko. Ko whanau e mea ku hoko. Pe kono ao ngaia e tau ngāwe whakataha he egi. Kau ngāwe, whamore more. Tau te whito ke utala noa koe ni ke poate. Ko mo ngawe ia ku whai. Nā kurea ke whau koe, o te kai pe ke usio waha taha i he sia si, o hau pe ko kai ngā lotu, tene lava sio i loi ai tuunga o ko i ai. Te ko tau tolu iau ke osi i loi pe e koe, e tau whenga koe ke ua ilo e ha taha o ku iai e mea ku hoko ke kita. Pe koe aha mea kai e whamiri, pe ku ke puke, pe ku nā ke mohohoa, o tau whenga pe tau toke whakamai toa koe uhi, koe tau sio ke kai ngā lotu, tonu ke tau taki mua he aloto lahi, hiri ko ia mo fese mea ko tō pi loto. Ko mea kou tau whia maua ha kau ngā ue ku nau unu mai o ofi kia kita. And you don't have to ask the pastor, o te ke eke koe ki ai. O tonu ke ilo e koe e mea ku whai, he aho ene puke, aho ki ai whamiri, mea ko tō pe, o whia maua tangata ia, ke tuu he tafa aki ai o tua. Whewhe ni ka pau o kai kia mea lere ai whai whekau. Mahalo pehe kai lava i sia si, o whakatau ha mea lere. Koe whakaamu ia. Ki tau o iahe ha mea lere, ke ne ngawe aki. Whewhe ni, o ki ai ho mea lere au. Se koe revolo ke heia. Te ke lere hake koe o kulue whai whekau, te ke lere hake koe taripase whai whekau. Ka mea kai te ke make a commitment ko ia. Ke hoko ho vae, ko hono vae. Ke whakauri pia maana. Ke whai e mea koe, ai kou whewhe eni ka inga he aha koe. Koe kau whai whekau toko lahi, ia te ke tau tohenu nau ke iki. Pak tau osi ilo pe tau tolu, ai mea kou koko he ke iki, koe whanau ko toko lahi. Ti? Koe whanau. Ilo na kai pe ke uloto ke hau whanau, he na mo uipau ke ike o ilo e uia e o tua, kai pe ke whil, ware pe ki heke te tau whito, heke to heke to. Osi whakakau kau e pau ke i tala vou, koe ngau e ke eiki, koe ngau e kau doa.
Te kai te whi mai whanau, pa kusi o ke mea uhoko. Kai ngā rotu. Paki sia reo ke whawhikau hike tahae, alwe tahae, whawhai tahae. Mō whakakau i ange ha mea si to koni ki taulai. Tamai taha ka te au. Masiko masia ko papela apu te peia. Ko pe kai winga. O ke kia ria gym. Ka ko musin le rei. Masiko te sat kin hae lotu. Fuai tahai. Awe tahai orunga. Tau te fito koe hapo e whai whekau mei api ki whare lotu. Koe hala pere si ia. E tau ko whai whekau. O ke hoi be go ia. Koe ke neilo ki tape ko me uaho pe hea whiri. He fwoi waha ko api mo whare lotu. Uraki pe koe tau whiu tāri koe ke nau teu. Pi. La a o se mana wa. O si kotoa fwoi malanga i hei arukitu. Ta e whakatapu i hei atamai. Pehe whenga toko songe nai. Na tonu peke whanong ke whae. Na tonu peke tunga talanara ke matua ke whanga whine mātua koena. Kainga kou kore ka ki mautolu ke mautokanga. Ke kau whai whekau. Koe nau hao koe ke si. Oua te ke fu a manaki maolunga koe. He koe kau whai whekau e te nau hao ke fu maolunga koe. Koe nau hao ke tokoni ka koe, ko hoi ai ke tokoni ki te ki nau tolu. It's always both ways. Tō lahi nau tau ke iki. A manaki atu koe au tonu ke pe. No, they're still young. Mahu na kei honeymoon nau pe te lalanga pe na tokanga nawa ka tuku mautolu ia siasi. Mautolu koe na kua fo i he whanonga. I mean kua roa he no fo. Mau hoko koe tokoni ofi. Si kau whai whikau koe. He te nau whai pe nau tolu e mea le rei kau koe. Si ilo pe koe a season e mo ui. Alu he fo i tafa a koe pe tafa a koe. Mea hono hoko, ko whiawhia ko sio hake fo i pousi nei whai he hoa toke tā he wike kua o si. Whamalo atu ke whamiri o kuna hu whaamao kosi api. O ki ikai ke ilo e au pe ko haina e kosi. Pe ko tui ka inga koe mea mahu inga ini ke whakakau ki ai. Hanai haki practical thing. O ke kia ho se ni tia au. Ka te lava koe mea kautang koe nau sili. Ka kuiai pe mea ia whare whai whekau. Maharo koe te ke bahe ngofuru koe te ke ngā ue. Koe mea koe ke awe bahe ngofuru ho taimi. Ke whai ha mea le rei i he whare koe ia. A esi hela i tangata iki he fua tolu. A ia hela i tangata iki he rea i koe. Hane ware ko whai haki i mea. He kate na toi ho haai ke kosio nau api. I lau i koe makamata koe lo tolua. Ana tui koe kamata koe lo tolua, nā ku papi ai a ngō mātua stareki, tu whiwhine lahi o stareki, toko ua stareki, he uraksias koe na mai i ai. Mana tui koe tamai a stareki na whawhikau se stonga ia. Koe mean koe ko mārie i ai. Uike ko tope, paupeke na fōu me nau me na fuhere pelu me na fuhuo o lua, ka ke ilo he ngō vai ia ku tapu e to'o me tau he hala. Na lua ngai bau talanga a hata briam. O fa to mai me ko nai hala ku tapu ka ha polisi. O tapu to me tau. Mai briam a here pelu i o tapu i gu ia ko me tau hen, Ka ke ko sio ko tang o te mo te ho ha mo wa mai fai ena. Na wanga fu na do se stonga. Ma tu ko tau tala noa ko ni ko lava e tau ki me atau to wange me kau tau la egi. Ke nau fai ko toa ngai me. Pehene pete tau whai rewa ha mea. Tuke wha auska te ki tau tolu. Nā kulape kai wha koe tau atu. Kainga, ai pe mo mao hao ki taimi ke Texas ke whai whikau tāo mua kofi. Tāo kofi. Kai ke toi ha taha hao kofi mo ia. Ha mea koe te ke awe ai, ai tamai eke ai o tua, ke alu ke hafo i a takai whakaso siare. Ke ne ngoi tau ata ina pe mo fia.
Tai milahi tau lau tau ofa. Ia tau kai ngā tau te whitu ke kau whai whikau. Kau ki kai te tau whai e tau tolu ha mea ke whakahai. Ko uhipe koe tau taimi. Tuke te whakamanatu ke te kumau tolu. E kau tau paanga ka mana ke hene ane afi. Kia te au, koe whonga le lei taha o ngau e whakapaanga i sesi, kono tivai te paanga i sesi ke tolu. Koe taha te kau. Koe taha ke he mo ui whakaaho i sesi. Koe taha koe whare lotu. Oua te ke toi kolosi, me he foi taha koe, me foi taha koe, o te ke toi kolosi holo. Ko whalota lahi ka ki mautore kau ngā ue ko tō peheni, mo hanga o vahe hongo fulu a income e sesi. Ko mo vahe hongo fulu koe te mo tuku ia ke whai aka ho mo polo kalama tōni. Taha ia e whakahistoria e mawhanonga, ai hiki ko a meribone me vahe hongo fulu, vahe tahadima, vahe wanoa. Kono uhinga ia o mālohi pehei mau misiona, i ta uko dobe ko uhinga ko laka pa ko sio pe ko ta po ke fai e ke lo to fare ko vi ai ko nga bo fu fra mo mo abida nga ko misiona ai tokoni ai fai ha me ka na dolu o ki ai e na fie mau mo to nga fra poto abida ka e la bela vs o tu ko ki ko vs pe hange ko ria ka palangi fingai ke tau mo ui within our means o te mo fai mea ka pau ke ha mea. Ka pau ke tau ki kolo au te au pe, o si ilo koe, koe tau noa e whai whikau, koe tau noa ke utu ake, ke totonga ke uhila, koe tau noa koe, o ave ia o malu ki mea koe ia, o tau nofo ai ke aho ko tope. Pa koe ne alu koe tupure kina ai fwoi mea koe ni, pa tu ki aere vai space ki a te ke tau tolu, ke tau whakarei ia i mo whai ai ai mea, o tau loto ke whakataman ke tāpu kina ko tōho tau loto he e ki he aho koe ni. Koe a pia e ki poupou nou nou mo i whakaloto lahi ke te ki tau tolu. Ka taki kainga, kau taki poate, whai ai mea totono. Ia kau whai whikau ia koe nau tari pe nau toke whai taki ki whai nau hiki, ki nau mamao mia koe. Koe tau eni e tolu noa e kui e whare lota tau pe, me kau kakai taki ta tau ke. Tai taha ke hiki ha taha e me kuane. He kuia e mea le rei u hoko he whare ko ia. O mau ngāu e whakataha i me kamataanga o au ki he aho ni. Tonga e homo whai whekau e o tua ko whamalo ki a te koe. Whawhitai ke te koe koe whainga maari e maalunga pehe, ke o mai pia mo oku ke mau e whainga maari e whai e whakaloto lahi aki. Ke kau taki e sesi, kau ngāu e sesi. Hallelujah. Hange nai lawe kia ia e visone o e wike koe ni. Ai whakaamu ka teke mau tolu e o tua, mau orake ka hale volo. Ka pau te mau whai e mea totonu, o kau mai o e gi, teke whai e mea totonu kia teke mau tolu. Whamalo kia te koe. Tāpu kina ngai puate, ngai komiti, kau whai whikau, kau eo te isko tobe. O hake kau tangata mau ngahi loto whare ke ke. Ke nau hoko ke kau hua, mo kau elone. Thank you, God, for the opportunity. Ke mau kaunga ngā ue whakatahai. I o pūrea ngai. Klaisi suko ko mau whamo ui. Amen. Malo. Au le ilo i koe hae polo kalama hoko. E tau whakamaro ke iki he ofalahi a tau tōlu e. Koe whekau koe ni to tonu ke o to e ngalo pe o na to e whakawale loi ki a hata. Koe tuko he ni tau hange pe kataha pāpela he. O koe u whekau koe ni ku tau whanau ki ai